Buat Pak Lurah, Ibu Lurah. Udah pulang ya? Aduh sayang, layang-layang putus talinya, layang-layang putus talinya, lagi disayang ada gantinya. Kalau biru-biru, aduh sayang, biru-biru bukannya kain. Kalau kembang melati, kalau kembang melati, aduh sayang jatuh di tanah. Sakit rindu, aduh sayang, sakit rindu bukannya main. Jantung hati ada di mana? Kalau jantung hati, satu, aduh sayang ada di mana? Saudara pendengar, selamat malam. Salam jumpa kembali. Bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aje dan bersama Ibu Aci Bola, yang beralamat itu di Jalan Gardu, Karya Beton, Rawalumpang, RT 014 RW 008 Desa Sleman Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta staf dan jajaran. Dan juga tentu kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan juga tentunya kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat pula tentunya kepada Bapak para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Dan didukung tentunya pelindung Lenongnya Putri Betawi ada Bapak Kepala Desa Selembaran Jati. Yang mana tentunya pada malam hari ini, cerita ini dipinta langsung dari tuan rumah. Cerita ini lain bumbu, lain masakan, lain cerita, lain sutradara. Dengan judul cerita yaitu Gila Japatan yang disutradarai langsung oleh Bapak Tulis Hasan Aceh. Yang mana tentunya cerita ini sangat seru, menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Gila Japatan. Selamat menyaksikan. Si Joni, anak Tanjakan Bogor tempat tinggal. Jauh. Joni anak Tanjakan Bogor jauh. Iya, mengingatan si Joni. 11-an tahun seorang menjadi jiwa penyamun. Rampok, begal, nih manusianya. Baik, ini hari. Sebelum tengok pandai kawannya, kir uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Ini hari Joni tengok punya kawan. Gua bacokin nih anak nih, remjada. Lu kagak tahu kalau gua jagoan. Setan, gua tendang ke Tanjung Pait lu. Remjada. Anak ayam nyemplung ke jurang. Mati. Udah tahu gua darah tinggi. Jadi apabila anak ayam nyemplung ke jurang mampus. Nggak jadi gua bacok. Gua tangkap polisi takut gua. Ada. Tenangan. Malam ini lu ngerokoknya apa? Gua mau tanya dulu mereknya. Onbol. Ya elah jelek amat belakang. Nggak jadilah. Iya. Si bongkar sebutannya kegombolan rumah tangganya. Bingung menjadi seorang jagoan. Bini mampus. Jagoan tinggal jagoannya. Kalau bini mampus mau bagaimana lagi? Ah, sakit kuning. Gara-gara mikirin yayasan gak kebayar. Ya, dah. Iya. Asal rebo sama kemis megang koyo. Kata gua minum-minum Embrin. Mampus gara-gara penyakit gua nggak dapet duit. Niatnya mau gua mau perkesedayu bertabrak mobil tanah. Mendingan aja gua dapet pensiun. Iya. Anak kagak, bini kagak, mertua banyak. Mana yang di Kerawang mintain beras? Remjadah. Ah, sebelum tunggu pandai kawannya, bongkar mau periksa pendapat bagaimana jadinya. Iya nyari cuan capek. Malam apa ini Nyan? Malam apa ini? Malam Selasa. Besok bayarnya Ganesha loh. Waduh, nomoknya pada banyak. Cukup bongkar malam ini nggak ada yang kurang. Ah, tunggu pandai kawan bagaimana kabarnya. Iya, sudah sampai di rumah kawan. Baik, saya panggil. Bang! Bang! Malam ini main di pinggir laut. Mati gue buang ke laut loh. Ramjadah. Atau pikiran gue puyeng kali. Potong 2000. Tangkap polisi gue tolol. Jangan gue takut tuh polisi mah. Hei! Asal ngomong janda matanya mendelik tolol. Ini anak sama kawin sama doyan nih anak ini. Mencarinya nggak becus. Hei. Kawan abang Joni. John. Joni. Ini Iya. yang kedot. Yang nerotot. Yang tukang ambak-ambak orang tukang lepet. Nah, ini masih digrepein aja nih anak tolol. Jangan bongkar-bongkar kartu bongkar. Iseng si iseng. Nenek-nenek udah ya ilah kayak karet. Ditarik ngenakin pakai ya ilah. Muter-muter gelombang ini ya radio pentil orang begini nih. Penjadah. John, lu ngapain John? Lagi tanggung. Channelnya belum dapet kata dia sial. Adil. Ram jadah. Waduh. Lu jangan memaluin gua. Kenapa? Hah? Hah. Waduh, malu. Masalahnya gua mau berangkat ada yang ngimbok. Ada yang ngimbok? Perempuan. Siapa? Fotonya mau wailah dari emplon tuh anak. Bang Bongkar malam ini main. Iya. Mana ada bini gua ya ilah sial. Jalannya anak. begini. Jalannya begitu. Cewek lu. Yang diimbok mah mukanya cakep. Nah, begitu samprok kan bajinget jalannya begini nih. Ay. Ye, tolol. Udah ketahuan cewek jalannya begitu pakai disatrongin. Kebangusan lu, goblok. Ini begini, Bang. Kenapa? Datangnya saya ke tempat abang. Abang tahu sendiri. Ya. Kita baju hitam, celana hitam, nyoren golok. Jelas, jelas. Iya. Simpang tiga perapatan Pasar Nangka. Kita punya perbuatan. Ah, ya. Jadi datangnya saya kemari, saya mau ajak kerja dulu kayak dulu lagi. Jauhnya lu sampai ke tempatnya gua. Nah, Enggak punya uang. Tolol. No, kerja sama RW no pelelangan no. ini yang abang pertanyain apa? Ah, lu gak punya duit? Duit Lu kerja jadi pelelangan no. ada saya. Gini anak mabok kentut kali. Gara-gara saya bocor. Yalah, lagi ngetren lagu begituan tuh. Iya, Kamu ada. Jadi mak, lu ada. ada saya. Nah, baru kawan gua. Jagoan. Nah, tuh. Cepet tuh. Aduh nombok cepet mah tolol. Ya ilah. 50 rebai. 50 rebai. Dari bang siapa? Dari Bos Herman. Bos Herman. Bos Herman. Tadi mah lu belaga-belaga budek. Nah, kalau cepet lagi baru inget tolol nih anak. Ini duit gua kasih sama yang hak. Ya. Tahu nggak hak? Terserah bang. Ah, ini haknya anak dan bini gua. Nah. Kantongin dulu. Jangan melotot lo. Kenapa ngeliatin? Pakai ngomong pego. Nombok gua cepet, Min. Ah. Iya, ucapin banyak-banyak terima kasih buat bos. Nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gua syukurilah. Gua syukurilah, Bos. Hari ini nyawer 50.000. Siapa tahu besok ketemunya jadi 5 juta. Nah. Kalau ngawer hari ini 5 juta, Iya. besoknya 50 juta. 50 Makanya banyak-banyak lah nyawer. Nyawer. Masalahnya namanya doa doa, Iya. bukan turun seorang ulama. Panjang kalau mau disabah mah. Disabah. Mati besok lo. Korban mobil tanah. 50 juta. Mana ada nyawer 50 juta. Mati dulu baru. Begini John. Iya. Memang gua juga lagi puyeng. Abang lagi puyeng. Udah duit kagak, bini kagak. Mana besok reboan. Rap, iya. Abang mau bini reboan. Bini gua mampus sudah. Besok mampus. Makanya gua mau ke Pondok Jagung. Sama Sangrila ntar gua. Malam ini mau gua mesti ke Sangrila gua tidurnya. Jadi gimana bang? Ah, Abang saya samper mau kagak? kita berunding. Iya. Memang berunding lu udah pendapat sama gua sama. Nggak jauh beda. Nggak jauh beda. Cuman gua nggak bisa mutusin John. Terus? Dikarenakan kita masih punya pimpinan. Oh jadi kita masih punya pimpinan. Kalau kata pimpinan hitam, Iya. hitam. Kalau kata pimpinan putih, ya putih. Kapan waktu? Ah, sekarang lu jangan lama. Ayo, berangkat rumah pimpinan. Kecil amat tuh. Ah. Nyan. Ada apa Bang Jago? Gua dibagi cangklong, Nyan. Dibagi apa? Cangklong. Ih, bagus ya cangklong. Ya. Dari siapa? Dari Bang Asmun. Dikasih berapa biji? Ah. Kasih berapa biji? Dikasih satu. Orang minta dua. Ai. Kalau tukang suling satu. Oh, tukang suling pengen juga. Kalau tukang suling mah pakai cangklong begitu pantas karena perutnya gendut. Wah, dia tuh iya benar dia mah. Iya. Man begitu asal begini dia nyuling megang rokok minum ember. Iya, itu ngomong-ngomong itu cangklongnya udah dijajal belum itu? Belum. Coba aja. Gua cobanya nih. Bagus. Waduh. Napas gua pengen ngipan. Ini ngempos banget nih, Nyan. Bagus itu mah cangklong. Coba sekali lagi. Sekali lagi, Nyan. Gue isep. Waduh. Ini rokoknya rokok bentau lu, Nyan. Belum. Belum. Rokok apa itu? Ini rokok onbol. Ih, ada gak kalau di cangklong bukan rokok onbol, rokoknya Habis rokok apa? Samsu. Samsu. Jinggo. Iya. Pak Lurah belum ngebawain Samsu. Ntar terlagi lurahnya Ya. lagi ke pulang dulu bentaran. Pulang dulu. Iya. Biasa Bang Asmun dia mending ngasih cangklongnya. Waduh, ampun. Emang Bang Asmun ada itu? Ah? Ah? Bang Asmun. Ih. Oh, ntar lagi gak datang dia ya? Iya. Mana dia? Ah? Mana? Tuh di depan. Ih. Kaget gua. Jangan begitu deh, gua bacok. Ini terima kasih nih. Cepet tuh. Hah? Cepet tuh. Usah. Kurang. Cepet juga ini mah. Hah? Ai. Bakal cucu gua. Ih. Setoran motor kurang sebulan lagi gua. Iya. Cucu doang dipentingin, tukang perabot mah gak dipentingin. Udah gampang lu mah. Ya, si Pendot yang dikatakan Raja Tega, Raja Kejam. Si Pendot jago. Si Pendot jago. Kabluk. Kabluk. Buanel. Bandel. Tidur di kamar, Kampaknya gepeng. Tidur di bedil, Bedilnya bengkok. Tidur no di pinggir laut. Nggak sanggup. Kayak begini mah air sedang pasang. Jago mah di mana kau? Bebas. Ya, si Bendot mempunyai anak buah 22. Yang 20 mati. Gara-gara kelindes mobil tanah. Jana. Gua suruh jangan di jalanan, di jalanan. Sial jasa bener. Mana mati aja itu anak buah. Waduh. Tinggal dua yang alot. Waduh. Ya, ini hari. Sablon kawannya sampai di bentengan. Kir pendapat bagaimana mestinya. Saya rasa tidak kurang suatu apa. Ini hari, tunggu di bentengan siapa yang sampai. John, sampai kayaknya nih kita. Kita udah sampai. Rumah pimpinan yang ada pohon apa itu? Pohon bunut. Pohon bunut. Iya. Tuh, pohon ini pimpinan merarat, kenapa lu mau jadi anak buah lu? Sama babangusan lu. Tolol. Udah pimpinan susah jadi anak buah. Woi! Jangan bersisik. Jangan bersisik kata lu bandeng. Kata gua 01 setan. Iya, dan dipasangin lo. Momen pakong tawa. Ayo. Jadi gue yang suruh gedor. Keluar pimpinan lu kabuk mukanya. Gua gebuk. Kalau lu menang gua angkat jadi pimpinan. Gua diangkat. Kalau kalah gua lemparin ke laut belakang. Ayo lu tungguin di sono. Ayo. Ayo. Woi. Tunggu. Kata penonton, lu suruh dibajak. Jangan. Emang kenapa? Ini saya sedang bulannya. Ai, udah bulannya. Kagak tega gua jadi ngeliatnya. Jangan. Hah? Itu goloknya teracun bekas keper, nih keper. Keper. Pasukan, pasukan. Bacok. Bacok aja bang, lemparin ke laut. Bacok. Bacok. Masukin bang. Penonton mati bang nyuruhin bang serem. Jadah emang. Pasukin, gua paling takut sama golek. Pasukin. John. Iya. Pimpinan sebenarnya mah nggak ada apa-apanya, John. Nggak ada apa-apanya. Badannya kecil, Kecil, perutnya gendut, perutnya gendut. penyakit busung lapar. Bisa jadi. Kalah lu pimpinan. Aduh. Tolol. Lu tas sendiri dia. Tolong adu. Gua dulu. Kele, geblek. Wajar. Wajar, Gua wajar. kalah sama pimpinan. Di bang pimpinan kecil ya lu iles aja, iles ya ilah. Mele lu. Siapa yang sanggup sama beginian? Kalau gua sundul, tahan sanang sani gua. Infeksi lu. Hei, siapa lo berbisik-bisik? Siapa? Di mana tadi suaranya tuh orang? Hah? Hah? Jadah. Aja gak berduit tuh anak tuh. Gara-gara lu. Emang ternyata yang berduit mah lama matinya. Lama. Mau mati-mati lu. Dit lah. Keper gua tawar sekilo 25. Apaan lu 25 kata dia. Usai gua diangcungin golok. Ada amat tuh ya. Kulit mah kalau pembelian belanja. Iya. Dibeli mah temen mahal dia mah. Pala gerobak sekilo 60.000 orang gila. Bangsa kelera. Mau mampus mah gak mau tuh pimpinan tuh. Lah. Udah mundur lu. Ayo, giliran lu. Enggak dia omong sama perempuan malu, pengen nafsu nih anak. Ngadu sama kele lu. Lu liatin gua nih. Artinya mau katung karem gue saya yayin nih. Ahi, dipegang ke bengkel. Gila. Aku pengen tahu mendem bangku perempuan, tolol. Lembek. Pimpinan tolol. Main bacok aja. Takutnya gua pulang kalau gua nggak bangun bini gua ngomel, tolol. Nah, Yeay, geblak. Tolol. Geblak. Tolol. Oh, si Joni, Bang. Nah. Tolol. Geblak. Mampus lu bagain lu. Malam ini mah. Don. Tolol. Geblak. Enjoy. Nepak gua. Tolol. Jangan dipegang, meledak. Ranjau, mempanjak lerak. Baca. Bau. Pimpinan, bau. Nggak paham dia mah. Ya. PA. Maknya nggak maknya. Apa ya? Bang, saya bang, si Joni. Siapa? Saya. Di mana lah? Ah? Di sini. Buset. Muka lu jelek, Yon. Muka lu jelek. Jadi jelek juga di panggung, kalau di rumah mah kayak Ariel. Joni. Iya. Kedatangan lu gua tahu. Tapi maksud tujuan lu gua belum tahu. Oh, jadi begini, Bang. Datangnya saya ke tempatnya Abang. Abang tahu sendiri. Ya. Kita baju hitam, celana hitam nyeren golok. Simpang tiga, perapatan Pasar Nangka, kita punya perbuatan, Bang. Ya. Datangnya saya kemari, saya pengen runding sama Abang. Jadi lu runding sama gua. Nah. Kenapa lu datang sendiri? Mau ajak runding? Setelah saya samper si Bongkar, dia udah kagak mau lagi bergabung kepada kita, Bang. Siapa? Si Bongkar. Si Bongkar? Iya. Om jatah. Kurang bagaimana gua? Sama anak gua. Iya benar. Kesini malu. Tengok itu. Aing kurang banyak gua. Kurang bagaimana, Dok? Iya. Sama anak gua. Oh, benar. Pinjam duit sama gua kasih. Oh, benar. Wah, dia mau ini mau itu. Iya. Jagoan makan sempol. Tolol. Jagoan makannya nak orok. Sempol lu tolol anak. Laporan lagi no. Jago ketipu ya anak. Bukannya begitu sini, Bang. Kita memaranin. Ah, diangsongin aja kayak paku payung. Jangan bagaimana ceritain. Tadi masalah si Bongkar. Si Bongkar setelah saya samper, dia udah kagak mau katanya bergabung kepada kita. Udah kagak mau bergabung. Kagak mau ngikutin abang gua. Kurang bagaimana? Hah? Bininya datang ke gua. Bininya sampai datang setiap hari Senin. Ke rumah abang? Iya. Ngapain bini? Minjem duit. Waduh, malu-maluin si Bongkar. Jatah itu si Bongkar. Bang, saya sampai. Siapa? Nyium tangannya kayak Habib begitu. Tuh baunya bau sembilang tangannya. Jatah dikira gua bisa ngolet ikan. Bau sembilang. Saya sampai anak buahnya abang. Lu sampai di tempat gua. Bongkar yang ganteng kayak Aliando. Si Bongkar ganteng kayak Aliando. Ah, jelas. Tapi mengatakan bahwa lu udah gak mau bergabung sama gua. Apa masalahnya? Ayo. Penyakit ini. Ceritain. Nah dulu, Bang. Itu golok tajam. Ceritain. Masalah golok ada matanya. Ye. Ayo. Bang. Ya. Golok. Hah? Golok. Ya golok. Ceritain apa masalahnya? Ini banyak beren gocap penyakit lagi ini. Ini ada. Ayo dah. Gua kagak dibagi dah. Ayo. Ayo. Ya. Ya. Kakak dia mah. Kagak. Kakak. Gua kagak dapet. 1, 2, 3. Bahasa Jawanya siji, loro, telu, mampus lu ntar lu. Ada giliran gua mampus. Gara-gara sebotol. Malam Selasa kita abuk. John, pegang lu John. Lu pegang tabon pada melotot matanya. Sampai pagi ke bakal pagi lo. Tambah lagi, tambah lagi. Itu tambah lagi apaan? Hah? Apaan? Ye, tolol. Nyanyi dong. Jangan malu-maluin Bang, di sini ada Bos Herman. No. Oh, ada Bos Herman. Mohon dimaaf. Tuh. Sini. Jangan punya gua. No, sama dia no, Joni. Sama Joni. Sini. Gua bunuh lu. Nonok galak. Tuh. Bayarin tuh. Jigo. Uki, peri Uki mata gua sial. Mana larutan tiap pagi 4. Waduh. Ya, Uki mah. Bener nggak itu tiap pagi 4? Habis makan pete. Aduh. Udah. Ya dah. Gua juga kena pinggiran gua. Ini gara-gara larutan tiap pagi 4 nih. Besok kakak tiap kaki 5. Sial. Mata gua peperir enggak ada. Saya sampai, Bang. Lu sampai. Jangan nanya lagi. Gua tabokin pimpinan nih lah, sewot gua. Bokar, saya gua Bang juga lagi pusing. Karena mana saudara gua mau calon. Mau calon? Ya. Makanya saya berunding sama abang. Nih anak buah abang ibarat perahu sedang terdampar mau ditolak patagalanya. Bingung. Nah. Ibarat anak ayam nggak punya piangan. Bunyinya kiek kiek ya. Ai, parahan dia rupanya sama gua. Makanya saudara abang kan udah denger mau calon. Ya. Kalau kita sampai ke rumah tangganya saudaranya abang. Kalau kakak bawa begini bingung bang, malu. Justru. Sekarang kita cari duit. Hah? Gimana sih bang perapatan? Kalau kita berhasil mendapat uang, ya, baru kita berangkat. Saya ada ide bang. Bagaimana kalau kita ngerampok jablay? Ai? Karena jablay udah banyak. Iya, jablay. Jablay sekarang mah cuma ada sisir doang. Sisir doang. Halo nenek-nenek. Jablay, nenek-nenek lagi nih mah. Jangan. Atau lu mau gila nenek-nenek nih anak ini. Masalah tuang lapor udah nenek-nenek. Pentilnya main puter-puter ini anaknya. Nenek-nenek kalau mau duitnya banyak. Duitnya kita ambil, nenek-nenek kasih Bang Bandot. Nggak ada ceritanya nenek-nenek mau duit banyak, jangan. Udah cobaan aja lupa naronya. Udah, jangan. Kita cari uang. Kapan waktu? Sekarang. Bang? Ayo Don. Ayo. Tuh. Ayo. Buset, gue dangdan dari habis maghrib, keluar jam segini, dadah, nyusahin jasa pada. Iya, si Jakar sebutannya, hutan rimba tempat kelahirannya. Pengingatan si Jakar, 12 tahun menjadi seorang jiwa keamanan. Di rumah janda kaya Bu Dewi. Janda kaya. Siapa itu? Demplon. Siapa? Janda. Janda kaya. Iya. Siapa? Bu Dewi. Hah? Bu Dewi. Bu Dewi orang mana? Orang Elor. Hah? Bukan. Sono no. Bukannya emaknya Bang Centeng. Weh, dah mau ngemalu-maluin jasa. Itu kaki Roman ngedrek-drek kayak itu kaki. Kalau belum ada yang nyawer mah begini. Itu yang bener kenapa? Kudu napak apa ini? Weh, ini mah mic iket nih, mic nih. Nggak bisa diem jasa. Capek gua. Bapak itu berdiri, bapaknya jatuh itu. Tadi gua nyampe mana tuh lupa tuh. Diajak ngomong sih. Ayolah. Lo kalau nggak diajak ngomong mah lo nggak seru namanya. Nggak seru, lupa gua jadinya. Ini ngomong-ngomong ngono, Solo siapa yang nungguin? Gila, tutup. Tutup Solo. Udah. Solo ya, mulu. Asal gua keluar, oh no, ngomong-ngomong Solo tutup. Siapa yang ngejagain Solo? Gila. 12 tahun jadi seorang jiwa keamanan di rumah. Siapa tadi? Bu Dewi. Janda kaya, demplon, anaknya 2 biji. Anaknya demplon, emaknya demplon. Anaknya berapa? Anaknya 2 biji. Ah, yang bener. Iya. Cuman 1. 2. 1 ih lelaki. Ya, nyindir gua nih. Gua bacoknya lu. Sial kali. Kaya si kaya janda. Gaji gua ditunggak 3 bulan. Setiap gua nanyain gaji. Gaji berapa duit? Gaji. Centeng. Berapa? Gila, Nyan. Gak usah ngomong-ngomong lagi dah gaji mah. Gaji, Nyan. Iya. 200.000 sebulan. Oh, 100.000. 200. 200 berarti iya. Berarti tinggal cepet. Cih. Lah tadi dikasih melurah bininya cepet. Nah, jadi tinggal cepet. Pala goyang terus ngikutin mic. Ya, baik. Satu ingatan, dua pikiran. Sebelum si Jakar pergi tengok si Jakar punya pekerjaan. Ir pendapat selagu-lagunya. Kain kedodoran, golem power, biarin, nyewotin. Udah mic nggak bisa diem, sial kali. Iya, baik, gini hari berangkat si Jakar tengok punya pekerjaan. Merek Samsung yang kecil molek, yang kecil molek, si nomor 1. Rokok keretek Paji Pelor, merek Samsung yang kecil molek, yang kecil molek, si nomor 1. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, di kamar wayang. Alhamdulillah. Kita jumpa lagi di Tanjung Pasir. Pak Lurah sama Ibu Lurah udah pulang ya. Ini rapi banget orang Tanjung. Duduk semua rapi. Aduh, jadi janda saya, jadi janda. Udah 25 tahun gak laku-laku. Padahal mah segini mah layu-layu bunga. Ya, orang Tanjung ada yang mau sama saya kira-kira. Nah, biar saya mah aki-aki kan nggak apa-apa lah. Kalau mau, kalau ada yang mau ntar kita bawa ke belakang. Cenggok kita kasih nambah mau. Ada Bu yang mau mah Bu. Ah? Ada. Siapa? Ini lagi bunga cantik. Siapa yang mau tong? Awaknya juga bagus, pepel. Apanya pepel tong? Awaknya bagus. Oh, ininya pepel. Pokoknya mah kalau ibu mah pasti ada yang mau. Siapa yang mau? Ada di mari Bu. Siapa? Tukang gambang. Tukang gambang mancing gua tolol. Ini gue diamprokin sama anak gue jadi centeng, astagfirullahaladzim. Si Inyan ya. Ma tukang suling mau, ma tukang suling. Tukang suling malah udah mantan zaman baheula. Sisa-sisa cinta namanya. Ya Bang Dodo ya. Ih, tertawa. Enggak po bercanda. Ada empo jangan ngomong apa-apa. Punya centeng, kagak pulang-pulang, kagak balik-balik, cuti lama banget. Ini ada anak dua. Anak kita pada kemana ini? Masih pada perawan nyan. Sama anak mau nyan. Kenapa? Saya punya anak dua perawan semua. Ini. Ih, cakep-cakep. Boleh juga itu. Biar emaknya gembrot dia, anaknya mah kecil-kecil. Oh, belum ngeliat sih orangnya kayak bagaimana. Bentar, Neng, keluar Neng, jangan di dalam aja. Ini buat kontol. Apa jadi digendang kayak oh. Ini ada apa Bu? Didengarnya lagi promosi aja jadi janda. Bukan promosi Ibu mah, daripada gua sendirian stres. Iya, terus gua ngoceh-ngoceh mah orang sini. Emang kalau ngoceh-ngoceh ada yang mau saudara gua semua nopo Indun saudara gua. Di mana? Itu rumahnya tadi kata dia gua suruh numpang di dia nggak apa-apa. Gua mah nggak kemana ke rumah kontol. Tuh lihat Bu, punya adek oyeng kayak begitu. Wey! Tadi mah jangan dikeluarin yang begini mah Bu lah. Ini mah Bu, rungsep. Nggak salah kerjaannya di tanah miring melulu ini mah. Emang ibu ngidamnya apa? Ngidam si Mesia kayak begituan? Aduh ngapa begitu? Pegel lah kita. Woi Mesia, lihat tuh. Punya adek kayak begituan. Itu begitu kenapa itu? PA semua. Ih, pegel kita mah punya adik kayak begitu. Mesia. Mesia. Lu jangan kayak orang benar Mesia lu. Dikocok-kocok lu. Woi. Woi. Kotok-kotok. Emang lu udah ngeliat punya tukang gendang? Kodok-kodok. Wah, ini anak parah. Bu, emang ngidamnya pengen makan apa ini? Pengen makan kontol. Atau jadi janda sih kenal begitu. Ya rusak dah kontol. Jangan. Nggak bagus itu. Getok Bu, getok, palai getok. Hei, Mesia. Lu jangan begitu, emak udah lata. Yeay. Ya Allah. Ji, orang kita yang nggak salah digebuk. Tahu begitu mah jangan dikeluarin dia mah. Ya gue nyeksa gue jadinya. Ntar ngidam nyeksa dia mah. Atau gue bengek lu. Biarin lu. Termasuk wasada. Oh iya. Orang makanya gue kepuk lu. Aduh, potong. Orang mah anak mah sopan saun. Iya, sopan santun ibu, sopan cium santun. Tangan, assalamualaikum. Cium tangan gimana? Kenapa gua terbalik gitu? Tolol ya, iya. Ya. Punya adik kayak begitu. Bagaimana lu mau pada punya pacar ada yang mau? Lah udah gede-gede masih pada PA. Jangan cengar-cengar. Mamanya mah bego. Emang ibunya bener. Kalau ibu-ibu bener mah anaknya Centeng bener. kita Iya. belum datang. Iya ini belum datang kemana ini ya? Cutinya mah seminggu, ilok centeng kecil begitu punya bini. Di ngelancong kali bu. Kencingnya nggak belum lempeng. Ngelancong. Aduh, kenapa lu? Kenapa lu? Kayak angkun. Punya ibu kayak beginian. Puyeng. Eh, kan itu centeng ke si bongsang. Ayo amit amit. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kemasukan, kemasukan. Tuh, Pak Centeng belum disuruh masuk, udah masuk duluan ya Bu ya. Ini kayaknya kenal Pak Centengnya nih. Emang siapa Pak Centeng? Iya, tuh coba kenalan. Woi, Teng. Atuh lu lama amat cutinya. Jadi begini Bu, Ngapa? saya kemarin makanya lama kesini saya ngebantuin warga. Warga nggak pada ngapain? Ngeronda. Kemarin tuh ada maling. Ada maling? Iya. Maling BH itu yang kelap-kelip. Astagfirullah. Hei, lu jangan ngayap aja di kampung lu karena lu walaupun centeng lu mah masih kecil. Jailah, kecil gak jago. Jago. Jago, emang gak tahu 12 tahun nih di Banten. Ngapain lu? Nyari yang itu licin-licin. Di situ lol. Tunggu. Itu bobo golok. Asal yang muda gua bawa. Asal Perasaan nenek-nenek saya ibu, pendem. Centeng saya kencingnya ke belum lempeng kali ya. Kencingnya kan masih aur-auran kali ini centeng. Teng, nih. Bagaimana? Kerja centeng di sini lama sama ibu. Nih sekarang kan centeng datang, ibu kasih ngopi dulu Iya, anak-anak Pak tuh. Centeng aus Ya, mungkin. Aus ya. Kopi. Kopi Ya. apa ini Pak Iya. Centengnya? Kopi apa? Aja udah yang penting. Kopinya yang mau kapal Terbang, apa kapal kapal luar? tenggelam, kapal keruk. Apa kopinya manisin, pahitin? Oh, pilih Pak Centeng. Yang mana? Kopi yang mana? Kopi kapal selam. Terus? Kopinya manis. Manisin, manisinnya masih di seberang. Pahitin ada di belakang. Udah, kita ngopi tai luwak ya. Ayo Ngopi nih. tai Ayo luwak kita kemana? ngopi dulu dah. Ya. Tai luwak Kopi. doyan. Biar nggak seret tenggorokannya Pak Centeng. Tapi centeng joget ya. Doyan, yang penting mah masuk ke tenggorokan. Centeng joget itu golok babae ntar pulang lo ada walisi lo. Bobo golok. Inyan olok bapaknya diambil. Ih, bobo golok. Udah Ayo kopi. Tanjung Perak, Tanjung Perak. Spesial buat Bos Mobil, Bang Masa, Babe Ana, Babe. Bos Mobil, Bang Masa, Babe Ana. Terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali. Mana Bos Mobil? Di kota Baji Pelor, ambil Merah, oh tepi laut. Siapa suka boleh-boleh ikut. Bawa gitar keroncong biru, oh Indun saudaraku. Tanjung Perak, oh tepi laut. Bos Kubil. Hey. Hey. Terima kasih sayang. Makasih Paulis. Ayo masa Gua pakai duit gua biar banyak. Bos Kubil. Motor lu rusak buat benerin motor. Babe Anan. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di rumah Bapak Uli. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang Ko Indun yang baik hati orangnya. Babe Anan. Mari, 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 ayo nyawer Mama Dewi. Pesan satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Tanjung Merah, hai tepi laut. Ayo Babe. Siapa suka, boleh, boleh, boleh ikut. Bawa gitar keroncong bir, jangan lupa bawa anggur. Bapak Uli, Bos Kubil. kita goyang masih. Ayo Bos Kubil. Hey. Lalalala. Masih buat yang punya sapi, Paulis. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali. Ayo, ayo nyawer, ayo. Di kota Surabaya. Sini. Belum berapa Kita bonus sekali lagi. saya duduk dengan bimbang ayah. Datang Buat Pak Haji Pelor, Pak Bin Alif. dia orang. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, kita pergilah bersorak ayah masak. Tanjung Merah, Hei, ayah masak. hai tepi laut. Bos Siapa Kubil. suka, boleh, boleh, boleh ikut. Bawa gitar keroncong biut, Babe Anan. jangan lupa bawa anggur. Babe, Tanjung Perak, oh tepi laut. ayah masak. Masih buat Pak Ulis, buat Pak Mandor. Hey. Buat Bang Sarif, buat Bang Arif. Main lagi. Waktu terang bulan, Ayah. udara bersinar terang. Sayang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan-kawan orang Tanjung Pasir orangnya. Babe, Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Bos Kubil. Pesan satu taksi, bersoraklah, sorak-sorak. Tanjung Perak, tepi laut. Tepi laut, Siapa suka boleh ikut. Bawa gitar keroncong biur, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Waduh, Pak Centeng apa gesit jogetnya. Sedap pencetengnya, kopinya sedap. Alhamdulillah. Nih, sekarang udah dapet duit, kita ke Iya. pasar. Ibu Beli jangan baju. ikut ya. Kita aja berdua ke pasar sama Pak Centengnya. Berdua, Iya, ibu di rumah. Ibu di rumah aja. Ya udah. Iya. Ah, ya. Udah Ya, biar Pak kita Centengnya. Lu iringin ya. Iya udah. Pak Centeng Ikutin ini dari saya belakang ya. Iya. Ambil tas lagi. Ambil tas, Mes. Hati-hati di jalan ya, Neng ya. Iya, Oke, doain saya aja. ucapin buat Bapak yang di depan, buat Pak Ulis, terima kasih atas bunga surganya. Buat Mpok Indun, Terima kasih, semoga sehat selalu, panjang umur, berkah selalu. Amin. Udah. Udah Bu, udah Ibu mah di dalam aja ya. Iya, hati-hati. Kita ke pasar dulu Bu ya. Hati-hati ya. Ayo Pak Centeng. Ya, dari belakang Pak Centeng ya. Iya udah ya. Udah jalan. Udah jalan duluan. Udah hati-hati ya, jagain ya. Iya udah, sono. Udah, udah ketemu. Mari pakalnya. Udah hati-hati ya. Iya. Iya. Pamit Bu. Iya, hati-hati di jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, ada buat ngebenerin motornya itu. Satu. Laya. Galak puasa. Pak Centeng kita udah sampai nih. Ayo Pak Centeng jangan tinggi-tinggi. Centeng kita udah sampai. Udah nyampe. Udah nyampe. Kita mau belanja udah Pak Centeng makan-makan dulu. Iya udah belanja. Kagak. Minum kopi di belakang. Iya soalnya tadi ada orang serem. Iya udah. Kalau ada apa-apa, tolong-tolongan aja. Iya. Ya udah Pak Centeng makan dulu ya. Iya. Ya udah saya mau belanja dulu ya. Jangan jauh-jauh Pak Centeng. Mesia, ini udah nyampe ini kita. Ya udah yuk kita udah capek. Emang lu mau beli apa? Kita mau beli BH, BH kita udah pada BH, Ji. sobek. BH, Udah pada BH. sobek, ono. Tuh gua gak punya sendal, gua pengen beli Ya udah sendal. ayo kita bebelian. Tuh udah deket lah. Udah yuk. Mana yuk? Yuk. Nah. Mesia, ini siapa Mesia? Pan begitu amat suaranya. Neng, mau kemana sayang? Wow, mau ke pasar. Bawa uang. Ai, Sini Neng. Sini, sini, sini. Waduh. Sial. Sini. Neng, punya suami? Hah? Ai, mantep bang. Ini pokoknya mah gua makan irek. Ah, makan irek. Makan irek. Ya. Telurnya 12. Bukan dipinum, gua mau makan irek. Masih perawan sebabnya. Nih, sini nih, di tengah. Di tengah sama AA sini. Sama AA. Neng, tahu kagak di sini? Di simpang perapatan. Sini sayang. Sini, sedikit aja. Apa itu? Sirik biasa gimana? Kata kamu diteken kali. Dan. Ngajarin. Gua udah minum Jakarta Bandung gua. Sini. Hei, Neng. Neng kene sira. Neng kene. Ya ilah kalau gua dibilang sayang rasanya. 2% juga nih anak. Sini dulu. Ini sama AA yang ganteng. AA. Bawa duit ini. Orang mau jelek kayak monyet ini aja ganteng. Ai. Ah, kalau ini mau ganteng ya. Itu duit nih Pak, banyak duitnya. Ayo, bawa. Bawa. Terbang melayang, jatuh di kaki, kita baru ayah. Kalau layang-layang, layang-layang terbang melayang, jikalau jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, kita baru ayah. Kalau siapa bilang, siapa bilang tidak disayang, jikalau siang dan malam, siang dan malam terbayang-bayang. Tolong Pak, tolong ampun. Tolong Pak, jangan diapa-apakan saya Pak. Jangan, Pak. Aduh, sayang. Kalau begini naga-naganya, kalau begini naga-naganya, naga dipeluk lautan kidul. Kalau begini, aduh sayang. Ya kalau begini poindut saya, rasa-rasanya. Kalau begini saya, rasa-rasanya. Kalau rasa dipeluk Paji pelor lautan hidup. Bagaimana ku tidak lidi, aduh sayang. Ya kalau lidi patah di dalam bulan. Bagaimana saya gak mau sedih, bagaimana gak mau sedih, sedih sekali si punya badan. Hei. Mana dia? Manjak gua bawa cucunya. Cucu lu. Gua gebuk gua lu. Ono anak lomang. Anak kelomang. Yang nggak gebuk anak kelomang. Belakang gua jauh. Galak punya anak. Gua lemparin ntar lo. Ini anak emaknya nonton gak nih? Gua mau lemparin aja gua mah. Orang lagi megang-megang digangguin aja siap. Belum gua nyolok. Ani. Itu tadi jurus tawuran. Berarti anak-anaknya gangstar itu. Udah duduk. Waduh, itu anaknya gangstar itu. Lu ngapain? Ngapain kerja gua? Lu disuruh malu ya? Iya. Gua manjak lu ngikutin. Nah, Bang, jangan macem-macem. Ini anak-anaknya gangstar. Berarti emaknya gangstar ini. Kita takut dibacokin. Gua manjak buat malu, kenapa lu ikut-ikutan? Jadi lu duit 2.000 pulang. 2.000. Cilok nggak dapet. Ini anak sebenarnya korban MBK. MBK. Jadi emaknya setorannya kurang, anak suruh manjak, tolol. Keblek. suaranya. Kecil gede suaranya nih anak. Siapa lu? Ayo. Wah diluluin. Lu apain anak majikan gua? Diperkosa. Lu diperkosa. Jailah. Maunya. Woi, kelomang lu ngapain? Ubur-ubur. Buset. Mau apa lo? Lu yang mau apa? Ye. Gua nanya-nanya lagi. Bener ini anak. Lu kalau ngomong sama tua bangka jangan melot. Lu jangan macem-macem sama anak majikan gua. Wah. Emang lu jadi apa? Gua? Ya. Keamanan. Wah. Keamanan mati di pulau nyender. Lu bukan dagang es lu. Es teh Solo. Tutup. Buset. Es Solo nggak laku, karang mah kering, manjak gua jadinya lah. Jadi udah kagak laku dagang es. Iya, kering. Musim panas kasihin ke anak-anak kecil. Bagi-bagiin. Iya. Nggak dapet duit gua. Iya bener juga ya. Udah, mendingan lu pulang. Ya, ngangon kebo sono. Pulang. Satu langkah pun gua nggak bakal mundur. Gampang buat gua ngabisin lu bertiga. Kecil, cuma badannya. Ini anak sebenarnya menjadi centeng bakadok. Aslinya ini anak dagang remote. Iya, anak kecil lagi netein dia ngengkok orang dadak ini anak. Sini lu. Lu seorang jadi apa lu? Keamanan. Seorang keamanan? Iya. Ini hari gua katakan lu mundur. Mundur. Gak mudah buat gua buat mundur. Gak mudah buat lu? Iya, satu langkah pun gak bakal gua mundur. Keras giginya. Ini anak. Gua lagi enak-enak, gua mau pengen bawa perempuan. Kenapa lu gangguin hari gua makan? Apa kecil-kecil cabai rawit? Jakar gitu loh. Lebih baik lu pulang. Hah? Lebih baik lu pulang daripada gue bikin tidur lu nggak tenang. Eteng. Iya. Lo Gua masih kecil. Kecil-kecil badannya. Orangnya mah gede. Woi. Keamanan lu tahu matinya. Kenapa keamanan Di matinya? ujung golok. Waduh, keras juga giginya nih orang. Iya, si bongkar lawan kayak begini aja. Awas, gue habisin anak nih. Cak. Enggak bakalan gue mundur. Nih, aduh, bawa petai mulutnya. Enggak bakalan gue mundur. Bongkar. Johnny, uangnya ambil. Udah diambil belum uangnya? Udah dibawa. Biarin, biar dia uangnya sudah habis. Sakit diapain lu? Gua belum ngerasain. Udah aktif. Rasa-rasanya enak turunan dongdotnya anak ini. Ngangsek aja sih. Gua makan Jakarta Bandung ya gua tahanin. Jadi lu. Ah! Bawa ke hutan. Nah. Udah biarin. Buat tempat membayak. Pokoknya mah tinggal di mari di Tanjung Pasir biar dibawa nelayan. Polisi, polisi, polisi. Mana polisi? Di mana? Lagi makan keredok baba utak. Hai. Sialan. Polisi lagi makan keredok. Gua sampai sewan. Nah, biar dibawa nelayan udah nih, biarin. Ayo, kita tinggal. Ayo. Gimana gue berantem udah. Atuh saya yang pada lecek si petenteng yang ngengkang begitu jalannya. Pak gua, aduh sial kena papan. Emang kena itu tadi. Ah, Kena papan, pak gua kena sial. papan. Nggak ada emang tuh anak. Atuh pejenteng tuh duitnya nggak ada tuh pejenteng diambil tuh. Duit diambil. Pada lecek begini mandi di mana ini pejenteng ini? Udah kita pulang aja dah. Pulang. Udah biarin yang udah mau udah. Ini kita begini doang pulang. Iya udah pulang. Mesya. Udah lah kita udah lelah Mesya. Yang pejenteng ya. Iya udah jalan. Ya udah capek dah. Aduh. Mati gue ini mau dikebukin. Dadah. Udah pulang, udah pulang. Kalau orang dijitak aja. Gue perkosa bunting lu. Ngeselin gua. Abang. Dah gua cekek lu mampus, gua dibeli abang, perempuan tolol abang. Apa dada lu ngeliatin gua demen? Ih, sorry. Gua mah janda, murah gua mau 2.000 ayo, cai gua hayu lah. Janda punya laki meribet. Demenmu gua tuh si Uki. Siapa itu? Si Uki. Ukai namanya. Ukai. Ukai. Oh, Ukai. Iya. Ukai orang mana? Emang abang belum tahu? Iya, abang. Tidak perempuan abang. Perempuan. Gua begini cakepnya. Perempuan pada kondenya. Ini yang racun. Enggak gun pisang. Hih, kaki kanan semua lagi. Emang gua burung pecuk. Enggak burung pecuk. Emang ini laki apa perempuan? Perempuan sih? Gua. No, banyak perempuan no yang nonton no. Iya. Dadanya nonjol 2 biji ini kempes bagaimana disebut perempuan? Weh, RT ketok pengennya teh gua di sini dada. Oh, ada di bawah. Di bawah. Kok ada 3 itu? Yang lebih hatu. Lebihnya panjang amat. Bukunya deh kok punya potong. Mari saya ngotong. Ini mati nih motong ah. Ini sebenarnya siapa ini? Mas Aman tuh gua. Mas Aman? Iya. Ma. Hah? Iya. Kenapa dok? Itu mata ma ada 4. Mana mata? Itu. Ini bukannya mata. Apa? Lato. Mak kenal si Tile? Ya anak gua tolong. Mak ini mulut mak kuncup amat. Emang gua bawa ayam. Mak. Hah? Iya Mas Aman ya. Iya dok. Janda dok gua. Janda? Iya. Emang belum punya laki? Punya laki gua ceraiin dok. Lah kenapa emang? Karena kan janda lah harus punya laki asal nonton lenong netek dulu. Udah bagi netek marah-marah tuh teteh gua makan-makan. Nete dulu. Nete dulu. Emang umur berapa lakinya? Umur 70. Ih, tua amat. Gua ceraiin dok. Emang kenapa? Kerjaannya ngalay. Bagaimana? Ahe. Jadi kawin lagi. Kawin lagi umur 40. 40 ya. Ini kerjaannya begini dok. Si muda. Waduh. Yang mau bel aja. Aduh lu mereka nih. Yang tadi umur berapa? No, umur 70. 70. Ini nomor 40 makin nih, laki gua nih. Wah, oh, sedang muda-mudanya tuh bakahnya. Yang muda-mudanya. Iya, yang umur 70 gimana? Ini 70 nih dengerin. Iya, yang 70. Ahe. Yang 40? Nih, 40 nih. Oh, yang tua tuh. Hah? Yang tua. Yang muda. Iya, yang tua nih. Ahe. Yang muda. Nih, yang muda nih. Yang umur 70 tuh ya. Yang muda nih 70 beneran nih lihat deh, guys. Iya, ini diliatin. Bagaimana? Nih yang tua nih. Ahe. Tuh yang umur 40 tuh. Ini nomor 70. Yang umur 40. Nih 40 mah dada. Oh. Yang tua tuh. Yang muda. Yang tua ini mah. Yang tua bodo amat lah. Begitu dong nikah. Nikah malam Jumat sama yang muda nih. Yang muda. Umur 40. Ya, tuh laki gua udah nyunyah-nyunyah tuh. Waduh, nyunyah. Malam pertama. Malam pertama. Iya. Gua mau ngadangkrang aja. Aduh, ngadangkrang. Iya, penuh ke perempuan. Iya. Begitu dong laki gua. Iya. Gua begitu tetangga pada ada. Do, Iya. itu pertama, itu pantat gua keluar asap do. Keluar asap. Iya. Waduh, olinya kehabisan kali itu. Kali ngocor teh. Orang motor saya kehabisan oli keluar asap. Tetangga pada lari sih. Mas aman rumahnya kebakaran, ada asap pun laki komen. Ayo terus, ayo terus. Waduh. Jadi sekarang udah bercerai juga. Bercerai. Nah, kebenaran nih mah janda berarti. Iya. Mau kawin lagi? Iya, mak, anak kawin dok. Wah, tetangga saya bener nih, orangnya tua. Orang mana dok? Mau kawin, dia mau cari yang tua sama tua, dia pengen jangan yang muda-muda, dia mah enggak. Iya. Mau? Mau dah. Orang Pelonco. Orang Pelonco? Iya. Cuma dekat rumah gua. Emang deket nggak tahu, Mak? Dekat. Siapa Iya. namanya dok? Wacim. Orang tua gua salah. Waduh, dasar. Gua kayak mesin perahu begitu. Alhamdulillah di 2000. Kalau besok Selasa 260. Bang Ungun aja 2000. Aduh, kok mau gocap apa? Malum, boleh mungutin. Boleh, di namanya Bang Pungut, boleh mungutin. Oh. Bang Raris lah. Iya, biasa itu. Don Bapak Mandor, Bapak RT. Gua mau don beli gonceng Bapak Lurah ke pasar. Oh, mau ngeborong ya? Bukan. Iya, mau ke toko emas. Bukan. Mau beli pakaian. Ini bukan. Habis mau apa? Mau dibuang gua di pasar. Waduh, benar tuh. Ikan putih masih goceng. Woi, ikan putih berapa? 60 itu berapa semeter? Tolong Sofian nih. Jangan dikit, gua mah bulu gua merinding tolol ge. Hei, oke. Oke, udah dah lah. Gua udahan nih, udahan gua mah udah bayar ini lah. Udahan lah. Oke lah, gua mah. Udahan lah, gua udahan. Udahan. Mulutnya kuncup. Gua bawa bebek. Nih, Dok. Iya. Gua apa punya anak, Dok? Punya anak gua. Punya anak. Woi, siapa itu? Emang malam apa ini? Malam Selasa. Woi, udah lah, gua malah. Siapa mau itu? Siapa? Deh, rem ada di. Siapa udah ada bilangin. Bilangin. Itu. Woi, bulu gua merinding siar. Yang suka malam Jumat itu. Yang jalan begini. Itu lagi tes. Tes. Ya, uki-uki itu. Oke, udah, woi, woi. Gua mau manggil anak gua aja lah. Manggil siapa? Si Rintik. Ini emak tinggal di mana sekarang? Aduh di sini, Dok. Di mana? Pan saya lihat emak sering di rawa pengantin. Cek. Setan gua. Ya, oke, ya. Oke, udah dong, Di. Oh, waduh. Bapak kolot. Siapa itu? Anak gua, Mang. Ya, katanya encangnya. Atuh lu hidung luang mancung, mulut ngelepot, sial. Siapa itu? Anak gua si Tile. Bapaknya? Ini gua bapaknya, dia emaknya. Anaknya tolol. Gua manggil si Rintik udah pulang belum? Ini ukir sawan gua nih. Ngapain? Hah? Manggil si Rintik. Ini emak punya anak berapa? Dua. Iya. Bapaknya? 6. Ye, jablay kali ini. Anak dua, bapaknya 6. Tapi gua udah saya kawin kerjaannya keruk, gua pulangin. Oh. Nggak usah ribut, gua anterin ke orang tuanya. Iya, ini mau ngapain? Si Rintik. Si Rintik. Iya, udah pulang udah belum? Emang mau diajak ngobrol. Dia lagi belanja. Tukar pikiran ya. Lagi belanja dia, Dok. Mau beli apa? Lagi bakal TV beli sesobok. Sesobok? Iya, bakal TV. Buat TV? Iya. Bukan sesobok. Apa, Dok? Tombong. Ini merah, tolong. Pulang tembelonnya anaknya. Ini dia mau main kemana emangnya? Ke pasar. Oh. Udah pulang atau belum? Mau tukar pikiran. Iya. kali. Iya. Mana-mana. Emang mesti begitu, Mak. Iya dong. Iya. Bener. Anak perempuan lagi ya. Iya, kekeres pisan tuh anak. Iya. Lu udah panggil mulu, panggil, panggil. Panggil dulu, panggil. Panggil. Dia sewot. Sewot amat lu. Senang amat kayaknya. Apa? Udah bagi duit goceng murah, alhamdulillah. Lagi mikirin. Belum. DP udah gope sama lurah. Rewer bacotnya. Tiap minggu udah ambilin mulu DP-nya. Udah napa isi uking coprak melulu. Coba belanja buat belanja coba lurah minta lu. Udah di. Iya, tuh koma 2 juta murah apa? Atau ya tinggal Udah dia ngomong aja malu tolol dia. Tinggal gope bayaran. Tiap minggu udah ambilin mulu, selewat diambil cepet. Weh, modal gado-gado tolol. Oh, gado-gado sekarang. Tuh kagak enak jember kado-kadonya. Udah amat. Iler melulu. Ih, lewe. Teh, wet. Udah jauh amat. Wet. Teh. Mampus sekarang ya dah. Teh. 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 Tuh, babi teh langus liwa. Iya, mirip. Babi pedigul ya. Iya, persis. Godain tuh anak, aku debak-debak ya. Teh. Teh. Oh, nenek-nenek diterajang babi. Mak. Mak, kita takut, Mak. Assalamualaikum. Salam. Kita pulang, Mak. Emang Mak ngapain? Mak habis ngapain? Kopi mana? Kue mana? Ya. Anak pulang ke diladenin, dasar nenek-nenek geblek. Anak orang tolol makan di warteg nggak bayar lah. Bego namanya. Anak orang bego ngambil apa-apa nggak diomelin. Orang mama sama anak bagaimana ke caranya? Ngikutin emak dari dulu nggak kaya-kaya. Gepek kuda. Ini saya kedua. Masa orang kentut disco? Mak, dari dalam. Ngomong. Aduh. Cium, cium, cium. Mak, mak kabari deh, Mak. Sini deh, Mak. Cium, cium, cium. Kotor, kotor. Tabok, tabok, tabok. Aduh. Duh, wah. Jadi bercerai kayaknya besok ya. Mak, mak, rambut mak bagus. Kayak para artis. Kayak pantat monyet. Kalau artis mah bagus, mak. Kayak apa? Kontol monyet. Kenapa, mak? Antuh, no, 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 kontol monyet. Nah, di biar kontol. Biarin anak kau. Aduh, gara-gara main di sini ke rumah wasana-wasani saya. Wasada, wasada. Itu yang di sana. Usana, usana. Mak palanya botak itu. Botak palanya. Kesambar kapal. Belakok. Apa tuh? Udah, pantas begitu udah. Iya. Bagus itu, kalau mah bening. Udah bagus begitu. Iya, kayak artis. Kayak pantat monyet. Apa? Mama. Ini ayun-ayunan aja lagi. Pegangin yang kenceng. Saya mah mikirin emak. Nyariin ke sana ke sini mikirin emak, badan saya sampai kurus begini. Nyariin kemana, Tik? Mana ke sana ke pasar Indomaret. Nyariin emak mah gampang. Gimana? Pangkalan beca. Asal yang cenderung aja penumpang dia. Pakai mah malu. Salah itu, salah. Saya mak. Wah, apa suara apa lagi itu? Ih, nggak mau diam tuh anak. Mak, ini anak ini. Iya. Oh. Anak saya ini satu lagi. Anak uki, gua janda nggak punya laki, laki gua mati. Gua mau gua bonceng pulang lu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kapan? Ada. Mati lah bini gua ini lah. Sini. Kan emak saya. Betul. Nah, saya kan anak emak. Iya. Nah, sekarang kan ceritanya nih, saya janda, lakinya mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada, oke, ada jaya, ada jaya. Oh, di mana adanya di mana? Emak saya. Rintik lakinya mati. Tuh. Ada yang nganterin tuh pulang. No, panggil no. Mau dibagi duit. Iya udah, gua ada apa tuh orang? Udah tinggi. Waduh, dasar janda. Ada. Lu duit gue sedotan. Iqbal yang bener aja. Ih, katanya mana tangan gue sampah kali. Lu mau duit gue makan sedotan. Atau sedotan gak apa namanya itu cincin kawin, Mak. Alah, bagaimana sedotan cincin kawin? Ini si Rintik emang mati lakinya. Mati, Bang. Si Uta. Si Uta mah ada di gagak. Ini mah laki saya. Laki bilang lakinya mati. Laki si Uta. Iya, ya udah mah, iya. Aduh, waduh. Jadi bercerai ini. Aduh. Jadi ada apa kayak iya aja, apa kita ngebelain duit ini. Besok bercerai kayak ini. Iya lagi bercerai. Mak, itu mulut mak kuncup amat. Jelek. Cium. Mak enteng amat. Makannya apa, Mak? Emang makannya apa, Mak? Gue karupuk. Gara-gara ngangkat emak besok gua nggak ngulek nih, Mak. Apa si Rintik bilang? Nggak ngulek. Ya orang ntar juga diulek. Apa yang diulek? Udah loyo. Mak. Udah loyo kata Mak. Apa? Itu anak giginya bikin habisnya giginya. Nah, Bapak Ungut yang punya gedong mainan, Mak. Goyang, nyanyi, Mak. Ya dah. Buat Abang Ungu. atas perempuan, di bawahnya panjang. Mak, apa yang panjang? Beler. Di bawahnya ganteng. Dari Bapak Ungut. Bersyukur. Alhamdulillah. Ah. Ya, besok Selasa, hari Selasa. Ngapain? 260 lu tolol. Lah, ngambil ke begitu. Lah, emak yang ngambil yayasan saya yang ditolol-tololin. Gua mah tanda tangan doang, sial. Lainnya udah tua-tua ngambil yayasan. Mak mati angguran yayasannya impas. Ih, gua ketabok lu. Ntar saya nangis. Duitnya bakal beli apa tuh? Hah? Kalau impas. Bakal model gado-gado, Mak. Tolol. Nih, adek lu kemana? Ada. Coba. Adek lu kemana? Si Cici. Cici. No, lagi nangis aja, no. Emak, orang nggak digendong. Cici. Mana tuh anak? Tuh. Tuh. Tuh, orang minta digendong sama emak. Cici. Sini lah. Iya, Nong. Ngaceng datang, ngaceng. Masa perempuan gaceng? Apa, Nong? Nong tadi diudak-udak sama tetangga, Mak. Emang kenapa, Nong? Waduh. Jajan duitnya belum. Jajan duitnya belum? Iya. Lu mati ini, lu mati ya. Mati lah lu. Cici. Iya, Mak. Ini mah ukuran gue. Perempuan sama perempuan jangan cemburu. Iya, sebelum ama. Aduh, gue mah nggak apa-apa lah. Aduh, gue mah laki gue mati. Apa, Nong? Gendong, Mak. Ini anget ternyata. Ah, kalau dipeluk dia anget, kalau dipeluk saya. Iya. Kalau saya begitu. Iya. Apa, Cici? Gendong, Mak. Woi, woi, itu laki gua, bego. Udah mati, udah mati. Apa dia bilang, Dik? Udah mati. Innalillah. Eh, udah, ya, udah. Iya. Tadi katanya udah mati, Emak. Ini anak yang bontot, Mak. Iya. Iya, anak bontot mah emang manja. Iya. Cium, cium, Mak, cium. Kalau gua cium ribut, lu mau gua tolol. Eh, sama anak kudu sayang. Dicium, coba gua liatin. Pergi ke sono. Ke sono alihnya di sini, Dik. Nah, pan ngadep ke sini. Iya. Ma cium. Ini mantep nih, Dodo. Buat cium gua urak-urak. Mak, kalau mau dicium sama anak, ini kan banyak orang. Merem matanya merem. Iya. Gua merem. Cium, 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 aduh, cium. Mak, bagaimana rasanya, Mak? Enggak ada gangguan, sial. Mak. Apa sayang, cakep? Tadi Nong sekolah disuruh pulang. Emang kenapa nyolong kapur lu? Nong tadi belum bayaran, Mak. Belum bayaran? Iya. Kata ibu guru belum bayaran. Iya. Bilangin ibu guru ntar jembatan rubuh bayar. Iya. Katanya begini, Mak. Iya, terus. Cici kalau nggak punya duit, beca malu jual. Nah, ini kebeca-beca nih. Ini anak-anak ke jantung gua nih. Kebeca-beca. Mak. Apa? Saya juga ditanyain sama tukang tahu. Emang? Saya ngambil 5, ngakunya 1. Bodoh amat ya, kenapa terus? Apa nong, Cici? Jangan bahaya, Cici, bahaya lah. Mak gendong. Bodoh amat lah. Berat lu tolol. Bentar. Gua pulang ribut mulu tolol, ribut sama dia. Entar gua gojek kepala gua, petak kepala gua. Emang orang gendong itu. Lu enak udah gua ribut di motor, tolol. Ma, ini anaknya dua orang ini. Si Tile anak ibu. Tadi. Tile yang keberapa? Ah, si Tile yang kedua. Nih Rintik, saya, iya Mak. Nih sekarang ke rumah abang lu yuk. Ngapain? Hah? Nah, lu makan tete mu teti. Ada kayak bijak pete mu tesi, jangan tete mu tesi. Nih makan tete gua nih lo. Kakololodan lu jadinya lo. Si Rintik ah. Nanya. Alah, tetenya udah ngederoasa, Mak. Udah begini ya. Kita ke rumah. Ah, ke mana? Abang lu yuk. Ayo. Terakhir kan calon lurah. Rumah kunci aja yuk. Rumah. Yuk. Nih, bangun nih. Ayo. Ya Cici ya, kita ke rumah Ancang lu sono. Ayo, Ci rumah kok kunci. Iya, Sana lu. Bodrek. Ah, bajijat amat. Hampir gua kesandung. Iya. Itu siapa itu tukang jamblang? Tukang jamblang, tukang kambang. Oh. Besok milik gua lo. Gua mau calon. Jadi kepala desa. Wah, kalau mau calon jadi kepala desa mah aur-aura tuh. Itu juga tadi. Kerang. Berapa banyak gua punya masyarakat pro. Iya benar iya. Lo tau pro? Pro, iya benar. Kalau ujungnya mah Jadi pro. Anak gua ada, bini gua ada. Oh, punya. Bini yang bawa wisit nih. Bini. Siapa namanya? Namanya? Iya. Si Salma. Ai. Iya. Ah, punya anak berapa sih? Punya anak satu. Oh. Bini masih ada? Bini gua saudaranya banyak. Iya. Ada bini gua hidup. Di mana-mana? Hah? Saudaranya di mana? Oh no. Di wetan, di kulon Waduh, ada. Iya benar. Gua mau calon dia dukung. Iya. Kata dia, bang, kebun emak saya jual. Buat biaya calon. Buat biaya calon. Iya. Gua mau udah gila pangkat dah gua mah dah. Waduh, waduh. Segala daun bambu juga gua taruh di kantong. Iya. Salma. Iya bang. Mari. Salma. Apa bang? Lu dandan yang rapi, renjadah amat lu. Atau emang kenapa? Masa iya bini mau calon, laki mau calon bini dandannya kayak ubel-ubel. Atau tenang aja belum ge. Belum ge, anak gagak kiara payung. Ngapain di dalam? Atau lagi masak. Pen mau masakin abang, kesukaan abang. Oh iya. Oh lu mau masakin gua? Iya. Masak ikan apa no? Masakin ayam dikuningin. Oh jangan, nggak boleh. Emang kenapa? Iya ayam diapain? Dikuningin. Disemur. Dikuningin. Dikuningin. Iya. Diapain dikuningin? Dicet. Di belenang. Ini Salma yang dapatnya di joglo. Salma. Iya dapat di joglo. Iya dulu lakinya tukang eretan. Idi. Nggak bener sama lakinya gua, lakinya mati kan. Iya bener. Kawin sama dia bunting tengah bulan. Oh. Makanya terus? Anak gua nu cemong sebelah. Terus aja ngomongin bini. Ya udah emang lu. Ketawa lagi. Lakinya tukang eretan, lakinya mati, dia bunting 2 bulan. Habis terus dikawin. Dikawin sama gua. Anaknya cemong sebelah. Cemong sebelah renjadah. Emang untung cemong sebelah? Ya pukul loh. Orang ganteng begitu. Cakep anak kita. Atau ganteng kayak babaknya. Ini bagaimana emak lo? Kenapa? Gua kan mau calon. Iya. Mana emak lo katanya mau datang kemari. Atau emak untuk kebelakangan. Bang, iya, ini ngomong-ngomong gini bang ya. Nih kan kita mau calon lurah nih. Iya. Kan perlu modal. Iya dong. Dulu anting neng copotin ya. Iya buset, yang anting-anting ya ilah yang beli di itu di online. Cih, ini emas ini 1 juta semiliar. Apa ini lo? 1 juta semiliar ini. Kalau nggak mah barang lu aja kerja dipegang sama orang. Idi, ke barang-barang. Gue bikin 16 jahitan yang megang bini gua. Yang nggak tahu gua kali mah. Udah, ntar neng ntar kalau ini kurang, ntar neng belain. Oh iya. Ntar neng ngambil yayasan ya. Jangan. Lah terus? Nggak boleh. Emang kenapa nggak boleh? Ceritanya kurang bagus, masa ya mau calon ngambil yayasan? Emang orang tahu ya? Lah, pokoknya mau ditutupin kayak apa gak tetap ketahuan dong. Oh, iya ya. Udah ini aja berarti ya. Iya, itu jual-jual. Ya udah ntar ya. Itu mau dijual. Iya. Emang anting-anting doang. Itu ada yang nyelip. Itu tadi. Itu yang nyelip apa? Iya, atau jangan ini mah. Enggak gede sih, ada kayak gambir mah. Ini Ya. ngomongnya. Ada emas. Iya. Gua punya, cuman gua udah gade. Kenapa? Emas yang lu gelang lu kan gua udah gade emas. Atau iya semuanya udah digade apa nama abang. Tinggal ini doang si ini-ininya. Yang satu gua gade, katanya berak di penggadean. Bukannya berak, berbunga. Masih ono. Masih ono jual. Si Kasmin si Renjana gua baru ketemu lagi min lo belum. Kata gua udah mati lo. Emang kenal? Kenal. Iya, tukang onglet. Mana anak kita tuh susup? Udah, tar dulu nih. Mana dia? Tong, mana anak emak nih yang ganteng? Usup. Mana si Usup? Waduh nggak ada yang milih dah. Anak begini, renjadah. Gue pengen jadi lurah. Renjadah amat ini anak. Itu anak kenapa jadi begitu? Ini salah makan obat ini anak. Pugu abang tadi dikasih obat apa anak? Pugu gua kasih bodrek suruh satu minum 6. Bi, boleh jadi kayak begitu bang? Usut. Lu jaga martabak baba tong. Martabak. Itu yang dihargain orang. Martabak. Iya. Martabak. Usut. Waduh ini anak. Badannya gede ini anak, kalau saya jadi satpam pantas ini anak. Ih jadi satpam. Ih jadi apa? Atau jadi bos. Hah? Bos. Enggak pantas. Yang pantas dia jadi angsip. Angsip jangan dianggap rendah. Oh iya. Orang kebakaran angsip disalahin. Angsip benar. Orang kebanjiran angsip disalahin. Giliran aja ngukur tanah angsip. Diajak? Enggak diajak-ajak. Bang, itu rumahnya itu gespernya. Ya ilah anak. Kayak itu lepet. Malu kan ini anak lelaki lu yang ngajarin. Atau udah diajarin. Ini ngomong-ngomong namanya siapa? Usup. Usup ya kirain Suri. Bukan. Usup yang nyupir. Salah. Salah itu celana lain lobangnya. Ya ampun. Emang dasar sering main lobang lain nih anak nih. Lain sobek kali ya? Bukannya sobek toh. Ini enteng masukinnya salah tuh. Lihat tuh. Ini lobangnya masih gede lobangnya. Perasaan kemarin dijahit. Atau dijahit semua maka kemasuk. Atau masih lobang ini mah. Kata gua bapaknya lain-lain ini anak. Yang satu tukang eretan. Jadi begini nggak normal otaknya. Ih, salah lagi. Salah itu torek. Ini si anak si pegel. Ya, dibatok lu. Gua bukan orang lu. Ya dah, Sup. Mari sayang. Ini anak kalau musim pakong dibagin dikatain tepak. Usup. Mari. Nih bapak ada duit 60 nih. Bang. Kan dia ketawa itu bang di depan. Bukan ketawa ini anak emang iga jarang. Dia tuh pencet. Sering kesurupan ini anak. Pencet bang. Usup. Mak. Mari tong, mari sialan, mari renjada. Anak sial, baiknya nggak ada orang. Mari. Orang keluar cium tangan apa? Tuh, waduh. Iya tuh. Udah sekolah tong, udah sekolah. Enggak. Ya. Disuruh pulang, Bapak. Kenapa? Enggak bayar-bayaran katanya 6 bulan. Bilangin guru, tak gua rubuh-rubuhin ke sekolahan. Idi. Anak jagoan mah enggak bayaran enggak? Atuh iya emang mentang-mentang anak jagoan kagak bayar. Lah gua jagoan, kagak gua rubuh-rubuhin sekolahnya. Di mana sekolahnya, tau? Di PAUD. Sekolahnya di PAUD, Bapak. Oh, di PAUD. Yang nyanyinya begini. Lihat kebunku, ku jual semua. Habis. Ngontrak bang. Iya. Itu nyanyi PAUD namanya. Iya, Bapak. Lihat kebunku, ku jual semua. Di. Atau habis. Waduh. Mari. Balonku ada 5. Tuh dia. 5. Tuh. Ayah. Ya Allah. Hijau kuning. Tuh. Tuh dipaut begitu. Ada lagi. Kulihat ibu pertiwi. Udah samanya, udah anak sama bapak udah sama udah. Sedang bersusah hati. Malu jatuh gudubrak aja. Tadi kedengeran ada kupu-kupu banyak. Kupu-kupu. Masyarakat kali. Coba gue lihat. Ada siapa nih? Iya, pasti ada tamu kayaknya, Tong. Pasti ada tamu ini. Kalau kupu-kupu banyak kan kata orang pembawa rejeki tamunya. Ada yang membawa sial. Mending kalau tamunya ngebagi duit mah kalau nagih utang. Iya ya. Tapi nggak mungkin kalau nagih utang mah, Tong kali. Waalaikumsalam. Ci. Oh no. Mak. Ci. Mak. Matayat. Yuk. Matayat. Wah lah. Jatuh kayak kemarin, gak ada sakit loh aja. Kita kangen sama Mama Toyo. Bayaran 70 gua patah kaki gua tolong. Sini Pak. Saya bawa oleh-oleh. Bawa oleh-oleh. Apa Pak? Bawa bayam sama kangkung. Oh bayam sama kangkung. Mama ikan asin. Ini enak amat. Mana? Aduh, Tong taruh dalam dulu Tong. Yang bawa geblek, yang ngambil colol. Orang pakaian bawa kamu bah. Mana laki lu, si mantu? Ada di dalam, Bang. Ini ada emak. Hah? Bilang kita beliin baju mah, pengen sari. Waalaikumsalam. Ya. Ada siapa baunya bau perengus? Hah? Emak datang, emak. Emak lo? Aku masa perengus? Sial. Ma. Oh, mau gue kaget gua. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pun innalillahi. Katanya udah. Kemarin lu ngembang ke kuburan siapa? Atuh baba itu mah. Oh, emak masih ada emak. Atuh itu mah. Kata saya mah emaknya. Itu lebaran ngembang salah. Berarti gua doainnya salah, Mak. Aku kok masih hidup dikembangin toh. Mak, Mantu, kaulah minta maaf, Mak. Enggak apa-apa, Mantu. Lu tuh. Malu. Iya, Bapak. Tuh ada mak kolot lo. Abang, kita abang datang. Abang ini. Oh ini, waduh. Ini anak kayak kurungan ayam. Abang kita. Ini siapa ini bawa botol? Anak saya, si Gigi. Yang katanya kemarin teguguran dia. Masalahnya apa? Udah dibeliin baju belum, Bang? Hah? Udah dibeliin baju belum? Belum. Hah? Baju monyet ada. Kalau kodok nggak ada. Mak, ya mantu. Mak emang nggak dapat berita. Belum mantu gua. Saya ini mau calon kepala desa. Calon. Mau menang mau kalah pokoknya saya calon. Di dari mana dia mau calon? Lu punya duit nggak lu? Katanya emak bandanya banyak. Banda marah di wetan sebau, di pulau sebau, di tengah-tengah ambreng-ambrengan. Sebau. Cukup. Udah kalau lu pengen calon ntar ada kebo gua ini lu. Oh, emak punya kebo. Gua dongkol gua jual. Ah, rintik. Kalau nggak laku masih rintik gua jual, jual. Hah? Kalau mau calon, ini barang menang pegang. Oh, ya jangan. Gua di mana? Si rintik mau dijual? Ya, dik mau lu. Kemarin sudah tawarin sama ini sama kode encong. Terus emang babi dia. Mak, mau ditawar 60 sekilo. Itu si rintik kenapa kada kembang ros di kepalanya? Emang bulan kapan lu mantu calon? Saya kira-kira bulan 3 nanti. Bulan 3? Nih, ya. Begini mantu. Kan gua punya ini. Surat tanah, surat serepek, apa tuh? Sertifikat, ya, Mak. Gua punya tanah serepek, ketok-ketok. Iya itu, gua kadain dulu ya. Ya itu perlu, makan dukung saya. Iya mantu. Kalau saya jadi kepala desa, makan ikut senang. Gua jadi ibu. Kakak. Nah. Apa? Ibu apa? Ibu. Iya. Gua jadi ibu. Kakak. PKK. Iya, gua mah kakak aja. Iya, lo. Bang, ini kan gak ada antingnya. Iya. Ntar, Bang. Hah? Ini mah toyot kita bikin kuning dari ujung kaki apa ujung rambut. Iya. Oh, mau emas. Mau dibikin kuning mau. Mau emas kuningnya. Mau emas. Iya, mau tembak. Beliin kain putih aja. Tolol, ye. Ini kawan-kawan Baba juga sampai sekarang. Baba suruh ngaur-ngaur duit. Blok 1, blok 2 sampai blok 7. Baik kepada masyarakat maksud Bapak. Betul, sisanan, sisanin. Sisanun. Mak, Ya, mantu. sebelum ada berita teman saya sampai, emak jangan kemana-mana. Aduh, kemana gua mana? Saya mau koleksi dulu belakang berapa lagi warga yang belum kebagian. Iya, lanjut dah. Mak tunggu di luar. Iya, gua duluan. Lu dalam, lu dalam. Mak udah makan, Mak. Mak Toyot udah makan. Udah, gua mau nggak makan. Jam tadi. Mak, nyiapin makan dulu ya, Maya. Mana makan Maya? Assalamualaikum. Ayo monyetnya lepas begini aja. Siapa? Ayo, Mak. Oh, siapa? Saya kawannya Bang Kilap. Rakit udah tolol udah. Mana gua kecepit. Siapa namanya lu? Yoni. Oh, Yoni. Bang. Jago, Mak, saya sampai. Oh iya, Kenal mama saya. kenal. Siapa? Ini siapa gua lupa nama lu ya? No. Oh, si Aldo. Aldo. Oh iya si Bongkar. Si Bongkar. Iya. Yang ganteng. Iya, aku tahu. Ali Ando. Iya. Namanya Aldo. Ali Aldo makan gado-gado. Berapa orang lu? Di mana orangnya? Buset. Apa nih? Ini mah bukan abang gua ini mah, bukan saudara gua. Weh, mertuanya. Kan saya bilang, ada bukannya saudaranya abang. Ada yang kayak monyet. Ai, Ada apa? ini siapa? Hah? Siapa? Gua mertuanya, nih mertuanya. Oh, mertuanya. Iya, gua juga di sini. Yang di kebun bongkor. Di kebun bongkor. Mau gua apa? Lu ngelompok nih. Yang di kampung Melayu yang naik beca siapa itu? Gua. Tolol ya. Iya juga rupanya. Aduh. Aduh benar. Nih. Saya mah sampai. Iya, silakan minum. Silakan. Gimana? Ya peribahasa, tolol amat lu, peribahasa. Oh. Minum, silakan minum. Minum. Peribahasa duduk. Minum. Di mana tuh? Gua kayak nyariin air. Ayo. Benar-benar. Mantau, mantau. Remjadah tidur melulum jadi lurah. Mantau. Ada tetamu lu nih. Ada tetamu punya lewer. Ada tetamu no. Emak jangan lewer. Mari-mari saya mau calon gamparin mertua lagi. Kenapa ya? Bang, saya sampai. Oh lo, Si Denot sampai. Dot, sama siapa aja lu? Biasa. Udah di blok mana yang lu bisa sampai? Udah banyak bang. Yang saya kasih uang sudah banyak. Oh. Kebun kosong, babulak, pojokan udah saya kasih-kasihin bang. Iya, KTP-nya mati. Nanti kita urus. Nah, itu yang harus kita bikin. Yang kita nggak sanggup kalau kakaknya mati. Kakaknya mati. Iya. Nggak bisa dah, nggak bisa diurus. Kalau KTP masih bisa. Kakak lu sekalian hidupin. Bisa nggak? Kakak udah mampus nggak bisa. Bisa jadi. Ini begini. Perundingan antara lu gembar-gembor di kampung bagaimana? Weh, milih abang. Semua? Udah siap milih abang. Nggak ada duanya. Jadi kayak 2-3 aja itu. Iya. Gua kalau bisa ketemu Tuhan mertua gua aduin ini. Bisa jadi. Udah biar dia mati. Seandainya aku bertemu Tuhan. Nangkring di pohon pisang itu. Ma. Kon merene. Mertuanya orang Tegal Kunir nih. Kita iki arep calon, Mak. Tuh. Iya. Coba bagaimana, Mak? Pendapat Mak, perhitungan Mak. Perhitungan gua mah bener emang. Satu hari satu malam perhitungan gua mah. Iya, yang tapi. Ya ada ngomong gue bacotnya pakai mulut gua. Lu ya bagaimana gua? Tenang, ini mertua. Mertua, rajin ngewirit mah. Oh, iya. Biar menang. Iya. Mak, ah? Di mana? Nyari sendiri. Emang utang rokok ki? Kemana utangnya? Ntar kalau nggak kasih bilangin saya warungnya saya dupakin. Kan juga banyak utang itu. Ih, banyak gua kan saya mau calon. Kalau saya menang saya bayar. Doyan susu. Hah? Susu doyan. Tujuh. Susu. Oh susu. Iya, doyan. Wih, itu doyan saya susu. Doyan nggak? Doyan. Susu kuntilanak doyan. Mertua gua ngomongnya udah rada ngelumet. Tuh, Mak. Mak tahu kawan saya begini banyak. Bini saya mana, anak saya mana? Iya, Bang. Kalau misalnya anak berkeluarga harus dikasih tahu. Yang namanya abang calon. Minggu ini kita ada rapat minggon di kecamatan. Oh, di kecamatan. Ah, lu dandan yang rapi. Iya, terus? Sebab mau ada rapat minggon di kecamatan. Oh dulu ya, Neng. Dandan dulu ya. Ya. Nih ada teman-teman bawa. Bang. Waduh. Iya. Bang. Ayo, ayo. Jadi ini hari kita berangkat ya, Tong. Kemana, Pak? Rapat minggon ke kecamatan. Oh, rapat minggon. Jadi mingguan ini kalau orang mau calon harus diseleksi. Harus daftar. Iya. Kapan waktu hari ini? Ya hari ini kita berangkat. Mana dia? Ma? Ma ini hari ikut saya ke kecamatan. Aduh iya mantu. Karena katanya mau ada pendaftaran nomor. Oh iya mantu. Iya. Iya dah. Mana anak saya? Kunci rumah, kunci. Mak. Keceper. Aduh, Dok. Dodok. Iya. Sedih kita Bang Dodok. Kenapa? Sedihnya mah kita diusir sama mertua. Waduh, diusir mertua. Jago diusir sama mertua. Jago diusir sama mertua. Ya gara-gara masang pakong kena mertua kita nggak bagi. Kita diusir Bang Dodok. Aduh. Aduh. Pusing mana temen mau calon lagi Bang Dodok. Waduh, waduh. Bang Mardani di bagian Cirawak Ciawi itu mau calon. Iya. Kasihan mana nggak punya duit. Waduh. Ya. Si Jakar, anak kebon nanas, hidup sendiri, punya teman si Sembolo, belum datang-datang ke rumahnya. Ah baik, satu ingatan dua pikiran. Si Jakar mau gerakin pendapat bagaimana mestinya. Oh. lagi. Temen gua mau naik calon lurah, Dok. Bagus itu mah. Yang namanya Mardani. Iya. Sukses gua, Dok. Benar. Gua bakal dukung lelampusan, Dok. Benar. Iya. Sebagai teman mah. Gua punya teman. Iya. Tanggal berapa itu umur calonnya? Ah, tanggal 19 calonnya. Iya. Di Parakan Ciawi, si Mardani dikecilin bener. Benar, teman mah harus Nah, ngedukung. iya. Iya. Udah, dini hari. Sebelum tengok punya teman, ah gerakin pendapat bagaimana mestinya. Ya cukup ingatan Sempolo. Baik dini hari, tunggu siapa yang datang. Nyampe di rumah teman. Pantang jawara assalamualaikum. Panggil nongol orangnya, pukul kepalanya jatuh injek. Sempolo, yuk, wah. Datang ke rumah tangga gua pakai sambut, pakai kepelan lu. Dari mana aja lu baru nyampe ke rumah gua? Waalaikumsalam. Lu dari mana aja lu nyampe ke rumah tangga gua? Biasa. Lu ingat tanggal 19 CS kita mau calon. Kalau bukan kita jadi tim suksesnya siapa lagi? Oh si Mardani. Atuh. Waduh, kan kagak punya duit. Itu dia, kita mesti dia bantu. Harus kita bantu. Kita bantu. Kita harus punya akal. Akal banyakin. Nah, biarin si Kilap duitnya banyak. Ah. Yang penting si Mardani kita belain. Dah. Dia pakai duit, kita pakai akal. Kita pakai akal. Gimana sok kita datengin. Iya, betul. Yang penting gunanya kebaikan kita sama masyarakat. Nah, ayo jangan lama di rumah tangga gua. Ayo, kita tengokin dulu saudara kita. Ayo. Ayo. Naik ini ampli. Orang kaya keluar duluan. Pembantu kabur kagak betah lihat saya. Baru saya bilang baru calon lurah aja dia udah nggak sanggup lihat saya. Meragukan itu pembantu. Waduh, kagak pada betah kali kerja sama saya. Padahal saya orangnya bijaksana. Siapa juga datang ke rumah pasti akan saya kasih. Baru pembantu melihat keluarga saya kebanyakan barangkali nyuci nggak sanggup barangkali ngelihat saya. Jangan salah. Setiap saya mencalonkan saya ini orang yang bijaksana, Bang. Jangan bilang saya pelit, abang datang ke rumah saya kasih. Kasih duit. Kalau saya gitu begitu saya kasih sama saya. Bener kan? Saya sampai kepisangan langsung kasih duit. Lah, kepisangan aja saya kasih duit kehabisan bensin. Kenapa itu bujang kagak betah? Bujang kagak betah mah tahu sendiri kelamaan katanya kerja di rumah saya kebanyakan orangnya katanya. Capek dia nyucinya. Ya saya yang dinamakan Mardani, kebetulan saya ini calon lurah. Saingan saya amat berat. Begitu juga saya mentang-mentang saya disangkanya orang yang tidak berduit. Padahal saya sudah pakai dasi loh. Saya sudah menyesuaikan diri bahwa saya orang yang bijaksana. Saya punya keluarga, punya anak dua, punya sahabat, punya kerabat, punya saudara, punya tetangga. Baik kali ini saya panggil saya punya istri. Bu, Ibu. Terus. Iya Pak. Kalau ngeliat bini gini seger Bang Dodo. Waduh iya. Iya, kakak pengen pulang saya kalau lagi begini mah. Ya udah di sini sambil ngituin panggung. Bu. Ya. Bagaimana selama berumah tangga dengan saya, Bu? Apakah kamu agak kesulitan apa gimana gitu, Bu? Kesulat. Terus gua grogi ngeliat si Dedi no, bengong aja dia. Mikirin apa lu, Dedi? Udah tenang masalah yayasan, yang penting lu ikut gua. Lu dukung gua. Lawan gua kan lo tahu sendiri, biarpun dia orangnya keker kasar, belum tentu dia menang. Lu pilih gua, nih. Bos, sombong amat gua ya. Ma, Pak, Bu. Pak, Mak, Bu. Iya, Mana saya sih? lupa. Saya biasa di sono manggil mama, di sini manggil ibu. Saya menyesuaikan diri yang namanya saya selaku menjadi calon kepala desa. Pak. Iya, Nong. Kalau dibilang kesulitan kita udah kaya. Lah iya memang. Itu kan tanggapan saya orang. Sebagai istri udah punya laki, udah punya anak. Bagi saya ini udah alhamdulillah, Pak. Iya, Bu. Saya bersyukur mempunyai istri seperti kamu. Orang yang bijaksana, orang yang mau mengurusi keadaan saya. Nah berarti kan kita, ya namanya kita mau calon lurah, kita harus bijaksana. Ngomong-ngomong anak kita kemana? Panggil. Anak kita. Lah. Maya. Nang Maya. Ayani. Ayani. Ai. Ini anak kenapa jadi begini? Siapa itu Pak? Itu anak kita kenapa Siapa? jadi begitu? Bukan, itu bukan anak saya. Oh. Nggak mungkin itu anak saya. Bukan? Bukan. Iya kelihatannya kayak si Pikih sih. Itu anak kita kenapa jadi begitu Pak? Si Maya mana? Ya halo. Ini siapa ya? Aduh. Waduh. Lagi duduk. Waduh lagi ngepel Bos Edi nih. Bos Edi. Aduh. Woi. Ini emak lu, bapak lu mau jadi lurah kenapa anaknya begini PA ya? Si Maya kemana ini si Maya? Maya? Si Maya kemana Pak? Saya cariin di belakang kagak ada itu anak. Lah kemana? Di kamar juga dikunci. Kayaknya stres punya anak kagak ada yang bener amat. Wah, mabuk. Gak mau musruk. Biarin mabuk ya. Biarin dia lagi mabuk. Pantesan di kamar kagak ada, tahu-tahu dia bawa motor. Aduh, bahaya, dikit lagi mah kelewat nih. Biarin. Wadah nih. Wadah. Aduh. Bos. Aduh, Apa Nong. itu? Atau jangan bikin malu bapak, Nong. Waduh. Aduh, kok puyeng amat begini, Pak? Ini kita kenapa punya anak begini semua? Buset ya. Ya Allah, ngemaluin orang tua. Orang tua mau jadi lurah, anak ke PA semua. Mampus lu, mampus lu. Ambil. Biarin. Surya, biarin. Biarin. Alah. Aduh, buset ya. Nong, udah. Ayo, berantem lagi. Ayo, berantem. Ayo. Ayo terus. Ayo. Udah. Waduh. Ini mah. Itu si Nani. Si Nani berantem. Si Nani. Sudah, Nong, ya. Aduh, lu kenapa megelin amat jadi anak. Masa Allah. Maya. Aduh. Kenapa Nong? Kenapa? Diajarin apa? Cewek micet. Cewek micet apa, Pak? Ini cewek micet yang gini-gini. Ada juga BO. Aduh, jangan sekolah terus ngapain? Maya, sini Nong, bangun Nong. Ya, iya. Lah, enak itu kalau cewek micet dapat duit, Bapak. Jangan didengerin. Makanya ibu nanya, itu cewek micet memang apaan? Ibu kurang puas dengan Bapak. Mama tahu nggak? Digendong, disedot. Apanya? Itu cewek micet. Digendong, disedot. Oh begitu. Kenapa? Maya, udah diam ngapa? Waduh. Kagak. Bagus ya. Mampus lu, mah. Si Maya gue takut ngusruk. Kenapa, Nong? Maya lu jangan ke ujung-ujung jatuh. Minta sono ke laut. Di laut. Waalaikumsalam, ada siapa? Woi, gilanya ntar tanggal 19. Iya. Tahu ini saya punya anak pegel. Enggak, bikin yang getaya. Keluar dari ubun apa sayang? Emang ibu nggak tahu ya selama ini? Apa selama ini kenapa? Berarti ibu selalu dibohongin sama bapak. Emang bapak kenapa bapak? Bapak nge-BO mulu. Sama ibu. Emang kenapa? Bapak di pagi habis dari tukang warung kopi. Ngapain? Itu warung kopi kan janda. Punya warung. Masa bapak ngasih duit tuh sama janda? Bapak ngasih duit sama janda? Iya, cepetan lagi bu. Benar pak. Benar bapak. Bu, dengarkan dulu, jangan dengerin si Maya. Itu si Maya ngomong katanya bapak ngasih duit. Dengarkan dulu. Dengarkan dulu. Tadi kan si Maya bilang. Ntar dulu, saya mau ribut dulu. Bu, dengarkan dulu. Tadi bapak di tukang kopi, kan ibu kagak ada jadi ngopi, bayar. Bukannya bapak ngasih duit. Oh, jadi bapak habis ngopi bayar. Bayar. Bang PA. Waalaikumsalam. Waduh, pacarnya. Aduh lu nyari laki yang beneran Ayani. Aduh. Ganteng Pak ya. Gantengnya. Aduh, mata lu kelilip kayaknya, mata lu kelilip. Ada. Waduh. Woi, sadar, istighfar. Yalah, kuat. Oh, rupanya itu kesenangan si Yani yang kemarin bawa sepeda itu dia. Iya, Aduh. Yang sepedanya gue injak-injak. Lu ya kayak gimana lu? Pak, ngomong-ngomong tadi kayaknya ada centeng mau mandor. Bukan, itu mah teman bapak. Sayangnya ada sih. Waalaikumsalam. Sambolo. Kar. Justru itu gue juga bingung. Saya pusing lah sama anak ini semua. Ini begini. Abang punya niatan kenapa pada bilang kaya ya? Jakar, Bolo. Ya. Ini kan gue mau niatan nih mau calon lurah. Yang gue bingung ini kalau masalah dengar kabar nih ada sarser dalam persaingan kita nih. Lah emang orang calon lurah harus sarser. Sarser dalam perlombaan kita ini, tapi ngasih duit sama Pak Centeng. Iya Pak, nggak ada bapak lagi tuh. Begitu cara kamu ya? Oh jadi bapak ngebales? Bukan masalah ngebales. Sekarang saya balas omongan. Kenapa emang? Ya namanya kita jadi calon lurah. Nyuruh anak buah noh, kasih ke kampung-kampung lain. Betul Pak. Ayo, dikasih duit. Wah. Biar supaya nyolok kita. Hah? Ibu dicolok. Ibu dicolok. Biar nyolok lurah. Saya dikasih duit. Kata Mpok, oh di kampung ono, di blok ono tolong atur ya. Nah, betul. Tapi lu bener mau nyolok ibu? Kagak. Lah masa ibu mau dicolok sama centeng? Iya sudah. Sekarang mau begini Kar, lo kan tahu sendiri kan, ya, sebentar lagi dalam ada kita pemilihan calon lurah. Iya. Hah? Sekarang mau begini saja, kebetulan kita dalam kumpul nih, kita ketemu masyarakat. Sekarang kalau bisa lo ikut gua. Udah pasti saya ikut Bang. Nah, sebelum umpamanya kita nanti ada pencalonan, gua pengen ziarah ke makam orang tua gua. Nah iya, harus ziarah ke rumah orang tua. Kalau bisa nggak usah lama di tempat gua sekarang, ayo Neng. Ayo kita jalan. Kita berangkat, yuk. Ih, kenapa pada gila semua sih? Maya sih, anak abang. Lu kenapa lu cacingan mata lu? Hah? Ayo. Bang. Hah? Ini kira-kira kalau calon menang nggak kita ini anak kita. Atuh jangan ngomong begitu pakai ngomong kira-kira. Berdoanya biar kita menang. Masalahnya begini Po, ini anaknya pada kurang sehat. Ya biarin anaknya mah yang penting emaknya bapaknya. Pilihnya normal enggak ntar. Udah bagaimana ntar aja lah anaknya mah. Yuk. Kalau piring saya. Ayo. Pokoknya kita dukung dalam pusat Bang Mardani. Ayo. Kita sudah sampai di pemakaman orang tua kita. Iya. Kalau bisa kita mendoakan, mudah-mudahan kedua orang tua kita diberikan, diringankan dosanya, dilapangkan dalam kuburnya. Amin. Mari kita berdoa ya, Nung. Pak, Bu, Assalamualaikum, Pak, Bu. Saya Mardani, Pak, Bu. Saya ingin penyalonkan lurah. Saya minta berdoa kepada Allah yang kuasa. Moga ibu dilapangkan dalam kuburnya, diampuni segala dosanya. Bu, izinkan saya untuk saya tidak manggil ibu. Saya manggil ibu bapak yang sudah tiada. Mudah-mudahan kita bisa muda. Apa rasanya? Terang bulan, terang di kali, terang bulan, terang di kali. Kala buaya tipu, disangka mati. Sayang percaya sama lelaki, saya percaya sama lelaki, berani sumpah takut mati. Pak, Bu, saya sudah sampai di tempat Ibu. Saya ingin berdoa di makam Ibu. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Amin ya robbal alamin. Pak, Bu, sekarang saya sudah sampai. Lebih baik saya mau pamit. Ya Pak, Bu, assalamualaikum. Ayo, Bu. Udah beres ya. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa denganmu. Sekarang telah menjadi lautan api, mari rebut kembali. Oh, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa denganmu. Sekarang telah menjadi lautan api, mari rebut kembali. Selamat malam. Saya yang dinamakan sebagai keamanan kepolisian di daerah Ciawi, Bogor. Dalam hal-hal ini banyak sekali terjadinya yang tidak diinginkan. Beberapa bulan lagi, daerah Ciawi, Bogor akan mengadakan calon kepala desa. Baik, sebelum saya ke lapangan, saya akan samper panitia-panitia yang ada di kecamatan. Baik, saya akan berangkat. Ya, saya yang dinamakan Ketua Panitia Pemilihan Kepala Desa Bagian Tarakan Ciawi. Tanggal 8 bulan Oktober itu pemilihannya yang akan segera dilaksanakan di bagian daerah Tarakan Ciawi. Tapi saya punya kepolisian untuk mengamani buat acaranya di tanggal 8 Oktober tepatnya di hari Selasa. Itu Pak Polisi. Tapi belum juga datang. Ada apa? Saya bingung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Polisi. Panitia. Ya, siap. Bagaimana panitia? Saya sedang tunggu-tunggu Pak Polisi. Ya betul. Kenapa telat waktu datang? Ah, karena di perjalanan sangat macet. Oh. Posisi-posisi sekarang susah kita pedulikan kendaraan ini. Jadi macet. Ya betul. Memang sudah waktunya memang pada macet sekarang. Ah, begini panitia. Ya, Pak Lurah. Ah, sekarang kita meluncur langsung ke lapangan. Iya. Hah? Begini Pak Polisi. Ya betul. Pemilihan kepala desa bagian Tarakan Ciawi itu ada dua balon. Ada dua balon. Betul. Betul. Yang satu bernama Merdani. Ya, yang betul. Kedua namanya Bapak Gila. Jadi besok pas tepat waktu tanggal 8 di hari Selasa di bulan Oktober itu ada pemilihan. Oh langsung dikirim. Nah, langsung. Sekarang kita menuju ke TKP sekarang Nah, juga. kita ke TKP langsung. Nah. kita takutan. Sebelum kita berangkat, nanti saya bawa peralatan untuk pencoblosan ataupun kotak suara dan Takutnya nanti ada kecurangan-kecurangan. Pengundian Iya, betul. kartu suara ataupun bendera. Ah. Kita adakan secara langsung besok juga. Betul. Pak polisi tunggu, saya akan bawa peralatan. Saya bawa peralatan dulu ya. Coba, saya tunggu peralatannya. Panitia, lama banget. Coba kotak-kotaknya nih dikeluar-keluarin semua. Ayo coba. Panitianya belet banget. Nah, hah? Coba. Ada berapa itu? Ada dua balon. Ya siap. Kita langsung bawa. Kita langsung bawa. Iya. Ini pengundian di sini semua udah. Warna bendera juga di sini ada. Udah ada? Ada lagi. Oke, ini surat SK sudah di sini semua. Ini surat buat pendudukan penyoblosan itu ada berapa warga yang hak pilih, ya. Jadi nanti kita data dan dengan sesuai dengan udah masuk di data saya. Ya sekarang secepatnya kita akan menuju ke KTP. Ya, KTP. Oke. Kipi Ini balon-balon belum pada datang semua ini ya. Sampai di tempat. Tapi sudah dikasih undangan-undangannya udah dikasih buat para balon. Sudah semua. Yang dari Ciawi Bogor semua. Udah. Waduh. Ini mbok lu mana mbok lu? Mbok lu. Minum. Minum. Ah, gedein hati, Bang, gedein hati. Yelah. Abang gedein hati, Bang. Tenang aja sih, tenang. Ini calon-calonnya ini. Hah? Ini. Waduh. Waduh. Coba yang akan ada dua orang. Mbok lu mana? Mbok lu mana, mbok? Hidup. Hidup Bang Mardani. Si Maya si bapaknya. Ini calon-calonnya udah kumpul semua. Dek. Aduh, jangan bikin rusuh ya, nanti kamu saya tangkap, saya masukin kamar kamu. Aduh. Coba panitia tolong dipegang nih. Panitia tolong dipegang nih data-datanya. Hah? Ini calon-calonnya udah datang semua ini, Pak Panitia. Sudah. Ini siapa namanya? Saya Bapak Kilap. Oh, Bapak Kilap. Pekerjaan Bapak apa? Tenang. Ya, tenang ya. Ini tenang. Akan dimulai. Jangan sampai rusuh ya. Hah? Bagaimana mau menang, Pak? Itu penyakitnya ampek. Aduh. Udah dah, dikit lagi napasnya, Pak. Ini. Yang ini siapa namanya? Saya Mardani. Oh, calon kepala desa Ciawi, Bapak Mardani. Ini kedua calon apa udah siap semua? Siap. Panitia, coba. Coba. Coba deh. Para warga masyarakat Tarakan Ciawi, saya harap tenang, duduk di sana ya. Coba. Ya. Coba yang tidak berkepentingan mundur. Ini karena acara pengundian, ya. Kepala desa ini mau dimulai. Buat saksi-saksi. Ayo. Bapak jeksi ya, Pak ya. Hah? Oh, dijeksi Bapak. Apa yang dirasain, Pak? Sekarang ini Pak Polisi. Ya, siap. Pak Polisi, ini ya. Dua balon. Udah? Bapak Mardani dan Bapak Kilap. Bapak Kilap. Sebelumnya memang belum mendapat warna bendera. Jadi ini hari juga sekarang akan diadakan pengundian pengambilan bendera. Iya. Nanti saya tanya dulu ya. Iya. Bapak Kilap. Siap, Pak. Siap kalau menjadi kepala desa. Merdeka. Belum merdeka, siap. Iya, siap, Pak. Siap untuk menang. Iya, Dek. Saya harap coba saya harap tenang. Ya. Lu mana, Mbe? Bapak Kilap siap untuk menang. Siap, Pak. Untuk kalah siap? Siap. Benar? Mung kalah mah. Ya. Ini coba Bapak apa nih satunya? Mardani. Bapak Mardani, siap. Siap, Pak. Untuk menang? Untuk menang, siap. Saya untuk siap. Kalah menang? Menang kalah itu tergantung nanti. Coba. Masing-masing pendukungnya saya harap tenang. Tempat tenang, jangan bikin rusuh. Ya. Kalau begini caranya kapan itu diadakan pemilihan? Iya. Ya. Jangan berebut, Ayo. Iya. Iya, emang ini bapak kamu, orang tua kamu. Ini saksinya dari Bapak Kilap mana saksinya? Udah tenang. Saksi. Saksi mana saksinya? Saksi dari Bapak Kilap. Bapak Mak lagi bakar menyan, Pak. Kalau calon kepala desa kita harus semangat, Bapak. Jangan tunduk. Oh, mertuanya. Oh, Ma janda. Oh, janda. Ma siap, Ma. Kalau mantu Ma kalah, Ma siap jadi tumbalnya. Ini bikin siapanya ini? Oh, gitu. Ya. Ini saksinya dari Bapak Kilap. Dari Bapak Mardani mana saksinya? Ini ada. Oh, ini. Oh, ini. Oke, siap. Serba siap semua. Panitia. Sekarang begini, Kotak pengundiannya mana tadi? Pengundian bendera sekarang Iya. kita akan mulai. Akan mulai. Saya harap Pak Mardani coba ngambil pengundian. Satu. Satu ya. Nah, jadi sisa Bang Kilap. Ambil, Bang Kilap. nih, ayo. Ini Bang Bapak Kilap ambil. Saya mohon ambil pengundian bendera ya. Ya. Satu doang. Satu Iya, doang. Kan ada dua benda apa calon ada iya, dua. Ya ini pegang ini ya, coba maaf. Nah, sekarang siap dibuka jangan ya. dibuka dulu, jangan dibuka dulu. Oh. Ya. Jangan dibuka dulu. Sekarang kita mulai, kita akan sama-sama untuk melihat penghasilan ataupun pengundian bendera. Iya. Kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pemilihan ini berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir. Jangan tidak ada gangguan suatu apapun. Ya, coba 3, 2, 1, buka Coba, bendera. dibuka. Mulai. Biru. Mardani Yo, ini mendapat bendera merah. Bang Mardani warna merah. Bang Kilap dapat Biru. bendera biru. Oh. Ya udah. Oke. Coba ini warganya mana warganya? Warganya. Bang Mardani warna merah pasti menang yang merah. Para saksi bendera biru Bapak Mardani mana? Coba benderanya. Nah, pegang. Ini punya Bapak Kilap. Biru. Tuh, iya, tuh, iya. Coba udah semua ini warganya. Nah, ya coba. Pelan-pelan. Bapak jangan miring aja, Pak. Emang Bapak udah makan belum? Ih, suruh Jaksi mah. Mbok lu mana mbok lu? Ayo. Iya, iya. Diundi dulu, apa namanya? Dikocok-kocok dulu. Kartunya. Kartu. Ayo. Kartunya. Hidup merah. Kartu udah. Iya. Coba warganya yang lain coba mana? Merah. Kita ada kuncen ini. Biru. Merah, hidup merah. Bapak, saya harap masyarakat warga Tarakan Ciawi saya harap tenang. Calon lurahnya nggak aja. Ya. Coba saya harap tenang. Ini pemilihan akan dimulai secepatnya. Coba yang udah megang kartu suara kita urut. Langsung mencoblosan ya. Di bilik suara ya di dalam ya. Bapak Saman bin Samin. Mana Bapak Saman bin Samin? Biru. Ayo. Bapak Saman bin Samin ada? Mbok lu mana iya, mbok? Nyoblos. Ya. Hidup di merah. dalam bilik suara. Hidup merah, Ayo. Pak. Nyodok. Ayo kita buru. Ayo, nyoblos di dalam ya. Taruh di kotak suara. Nah, udah dicoblos ditaruh di kotak suara ya. Jangan rese, ntar calon lurah nggak aci. Anak. Bapak Kudit. Kenapa bajunya biru? Saudara Kudit, ada saudara Kudit? Hidup Saudara merah. Kudit, ayo. Hidup merah. Ayo, penyoblosan dimulai. Merah. Merah. Saya harap yang megang kartu suara untuk penyoblosan ya, segera nyoblos. Ayo, ayo nyalok. Jangan sampai antri begini, ayo. Kapan kita mau kelarnya? Ya, ayo yang udah megang kartu suara, nyoblos ke bilik suara ya. Langsung jalan sini. Ayo. Ayo, nyoblos. Udah. Ayo, udah senggang, ayo nyoblos. Ini dari pihak biru, ayo nyoblos. Merah mah duitnya cepet, biru mah gocap. Ayo udah nyoblos. Pak polisi tolong amanin. Ya. Merah. Ayo, Merah yang ya? belum nyoblos, ayo kami persilakan nyoblos. Ya. Merah. Jangan Ayo, lupa nyoblos. merah. Ngantri ya. Iya. Hei, penjalannya ke situ. Bilik suaranya di sini, kartu suara langsung di sini juga ya. Nyoblosnya rame-rame. Ayo, ayo. Yang merasa belum nyoblos, ayo. Sayang hak pilih Anda kalau tidak menyoblos. Ya. Bang Mardani, ke depan calon lurah. Ini demi untuk desa Tarakan Ciawi. Ayo, sini, sini Pak. Pak, sini Pak. Ayo, sini. Iya. Jangan kasih belangko ya sayang. Kartu suara Anda sayang. Ntar nggak aci nih calon lurah nih. Ayo, ayo, ayo. Merah, Ayo, nyoblos, nyoblos. Merah, jangan lupa merah ya. Ayo, nyoblos, nyoblos, nyoblos. Ya merah ya. Nyoblos kemana itu? Merah. Yang udah nyoblos langsung Biar semangat Bang, biar semangat. ada tinta di sana ya. Coba Bu polisi, masih ada nggak yang belum nyoblos? Ya coba, Tadi coba, dulu. coba. Udah semua. Ya Tadi dulu. semua. Dua pencalon atau Iya. dua balon. Dua Bapak saksi ya. Murdani. Tar dulu, Pak Saksi, tar dulu. Bapak Kilap. Tar dulu. Ya, Ini, ada apa? bukan warga Tangerang, bukan ini. Ini. Asli, asli. Udah Dia bikin, udah lama. Udah bikin Ya. domisili. Dia Tarakan udah kontrakan. Ciawi. Dia udah lama ngontrak di Tarakan Ciawi udah puluhan tahun. Enggak ada KTP-nya dia. Hah? Dia punya rumah sendiri. Saya Dia udah yang punya rumah berhak, saya sendiri. Ya udah. Panitianya, Sekarang ya. kita langsung buka yang udah dicoblos semuanya biar ketahuan semua sama warga ya. Yang sah tidak sah. Ayo. Panitia di sini, panitia di sini, Siap, siap, samping siap. saya. Ayo. Ini pegang. Bapak mau kencing, Mbak? Mau kencing nggak kita anterin yuk, Mbak, yuk. Coba Ya. Biar semangat. Saya harap tenang. Siap saksinya. Saksi mana saksi Saya dari harap tenang. Kilap? Ayo. Ya. Penghitungan akan dihitung. Mulai. Penghitungan suara. Ya. Diam, diam, mau ngitung suara. Ya. Ini saksi, hah? Mabok. Mabok saking padatnya untuk penyoblosan barangkali ya. Iya. Oke, kita undi ya. Kita buka. Pak, merah, Pak, Pak, merah. Ini ada gocap nih, merah, merah, Ih, merah. Udah ketinggalan deh, udah. Apa polisi? Ya. Langsung aja Siap, penghitungan ya. suara ya. Yuk, kita buka. Biru. Lewer. Biru bersatu ya. Iya. Merah. Wah. Kasih unjuk ke warga, Iya. ke para balon. Ya. Ayo. Biru. Kue biru, Bang. Coba warga. Biru. Merah. Wow. Merah. Menang Padang. Biru. Iya. Tinggal 5 lagi ya. 5 suara lagi. Ya. Menang Ya. Pak Sosi Sukma ya. Menang Pak. Merah. Wey. Biru. Merah. Wow. Merah. Merah. Wah, biru. Terakhir. Udah ketinggalan jauh. Merah. Wey. Merah. Udah ketinggalan Tunggu dulu, jauh. tunggu dulu, Coba tunggu. Pak polisi totalnya. Ya, tahan dulu. Tahan dulu, dek. Coba saya harap Untuk tenang total. masing-masing Udah ketinggalan pendukung. jauh, biru. Untuk warna biru jumlahnya 1.550. Ya. Warna merah. Ya. Untuk biru 1.550. Iya. Untuk warna merah. Warna merah 3.500. Nah, ya. Hadirin, Ya. Udah. 3.500. Makan Padang. Oh. Pencalonan ini hari Ya, bagian selesai. Ciawi Ayo. dimenangkan oleh berbendera Ya, merah. ya. Ayo Pak, yaitu Bapak Mardani. Merah menang. Bang Mardani. kasih Iqmal. Iya. Terima kasih ya. Kita jadi RT. Iya, udah tenang, udah tenang. Udah. Ini udah urusan rumah tangga, udah. Pengurus pecah dua. Iya, udah. Ini begini, Dakar, Molo. Ya. Kan sekarang saya sudah menang tapi belum dilantik. Untuk persiapan Maya sama Yani, kalau bisa nanti kamu ke pasar ya, Nong. Beli. Loh, kan ini merayakan kemenangan kita. Ya. Merayain pakai lenong dia 3 malam. Iya. Ya sudah begini saja, Dakar. Saya banyak berterima kasih meskipun saya belum dilantik, tapi saya sudah dinyatakan menang sebagai kepala desa. Teruntuk anak saya, kalau bisa, Dakar tolong kawal anak-anak saya ke pasar untuk membeli sesuatu kebutuhan untuk di rumah saya. Kawal berdua ya. Ke pasar, ke pasar. Ya, Nong ya. Kenapa jadi kagak nyambung-nyambung? Betul. Iya. Ini lo ngapain di sini lo? Emang ini ngapain lagi? Nikah gratis. Nikah gratis. Turun. Kamera benerin, no, kamera. Hah? Jadi palur ya? Jadi palur. Palura, bukannya parul, Pak Lurah. Baru calon, Nong. Iya, udah sono ya, Nong ya. Ya, tolong Dakar kawal anak saya sama Yani ya. Ya udah bawa sono Iqmal. Udah ntar ditransfer. Sambil jalan ya. Iya. Tadi ditransfer 1 juta. Bapak kita kan udah menang, bapaknya. Iya, kita disuruh belanja buat sayur-sayuran, buat makan-makan, baca doa selamatan. Udah ayo, kita ke pasar lanjutin yuk. Udah deh mah kayak orang PA. Udah yuk, kita ke pasar yuk. Udah ayo kita ke pasar. Ayo. Udah lu mah orang tolol. Ini ngomong pada bala jasa. Pasar. udah mau waya subuh nih, tukang ayam banyak nih di pasar, baru pada datang. Iyalah, no, orang bapak bilang juga nungguin. Lah itu tukang ayamnya baru sini masih itu. Iya. Dia nyorot dulu. Ayo kita jalan empal-empal. Ayo bang. Berapa? Ya udah nawar aja, belum ngadep juga. Bersisik. Ini. Ayo. Sini, Mak. Perasaan kita tadi di pasar berkelebatan ngeliat perempuan cakep, kayaknya rada kenal ya, Mak ya. Siapa, Mak ya? Emang nggak ngeliat? Ah, emang nggak ngeliat? Emang min berapa, Mak? Mak? Mak, jalannya ini ada mobil soalnya. Oh, tuh, kali. Bukan mobil. Gila kali, Mak, ke tukang bakso kali, Mak. Kagak, ada mobil kan bisa dapat bahaya gua. Kita ikutin sih, Mak, yuk. Lewat situ, Mak. Ada mobil dulu tuh, lu kerja nyebrang dulu mobil. Mana mobil budak mobil. Mobil kagak berhenti itu, Mama, mobil lama. Iya, ini ke jalan aja, pelan-pelan lah. Ayo, Mak. Jauh. Belum beli ayam. Ini nyari lelaki dulu, bukan beli ayam. Ih, po begitu, Po. Iya. Tuh, kata babasinan juga apa tuh? Pala kakap. Mami, mami. Doyana pala kakap. Ma, dia mah cewek mau beli maya. Ayam, mau beli ayam. Hai cowok. Emang po tahu dia potongan orang miskin? Oh, emaknya begitu jelek. Ya bang. Boleh dong abang kenalan. Di, boleh-boleh banget bang. Empo mah udah punya cowok, kalau Nong mah belum. Biarin tadi umpetin dulu, bapak pasti setuju. Ih, Nah, Neng. Di boleh. Nama abang Usuk. Sama saya Maya. Maya. Perasaan kayaknya pernah ngeliat ya. Gimana Maya? Ya. Emang ngomong apa kedengeran juga kan? Iya, ya. Iya. Ini kenalin Matayat saya. Mana? Ih, Matayatnya cakep. Ih. Kayak inian Matayatnya kayak Yuni Sarah. Matayat. Ini anaknya. Cucu. Jadi kok beda sama Matayat? Neng masih punya orang tua, Neng. Alhamdulillah punya. Ada yang masak pertasan itu. Biasa ada yang mau pesta. Neng. Rumahnya belah mana, Neng ya? Kira-kira nanti abang main sama Mak Toyot saya. Ya biasa yang namanya anak muda gitu, ngelancong apa gitu. Daerah mana itu? Emang abang nggak tahu yang kemarin calon lurah menang? Calon lurah menang? Iya, saya anaknya Bapak Lurah. Ini anaknya? Iya. Yang Bapak Lurah? Iya. Kemarin baru menang. Balonku ada lima. Kenapa, Bang? Mak. Gimana ini, Pak Toyot? Oh, kenal nggak apa-apa ya? Emang abang nggak tahu bapak saya menang kemarin? Oh. Marjani? Bapak Lurah Marjani? Iya, itu bapak saya. Oh, bapaknya. Emang abang nggak tahu punya Nggak tahu saya sama orang yang namanya orang di tempat itu mah banyak ya, Pak Toyot ya. Aling-alingan saya mah. Jadi ini bener anaknya. Iya. Oh, elah cakep juga ya, Mak ya. Mana ngelihat mama kayaknya beda amat. Kamu kemarin nyuruh ke saya enggak? Saya? Saya mah anaknya bawa kila. Tuh kan, Pok. Gimana, Ono? Iya, entar kalau ketemu bapak mah, gua bakal salaman bapak kemarin. Kan kemarin, tapi sekarang udah enggak berteman. Aja salaman. Ngomong apa Mbak Toyot tadi ya? Berdua. Iya. Bingung kita ini orang berdua. Saya, Neng. Iya. Beda ya bang ya? Bedanya dari mana? Kalau bapak kilap mah napasnya cemil. Kalau abang mah kayaknya ganteng. Ini begini, Neng. Oh, nanti kapan waktu abang boleh main ke sana ya? Ya, ntar saya dianterin sama Mak Toyot saya. Cuman ini mah begini karena berhubung saya mau beli obat ke pasar, bapak saya sakit-sakitan aja, Neng. Iya, pas lantaran habis calon begitu. Habis calon lurah. Kirain mah kalah kemarin udah mati. Otaknya rada miring. Makanya waktu calon juga cenderung kayak. Kalau gitu Neng, mohon maaf Neng ya, abang jalan duluan ya. Abang takutnya ntar tokonya keburu tutup. Mak Toyot ya? Ayo Mak Toyot ya. Ayo. Nanti abang. Kapan waktu abang main ya, Neng ya. Ditawarin DP-nya Udah nggak apa-apa. Kalau bapak tahu ngomel itu kan bekas lawan bapak. Kan yang kemarin lawannya. Tetep aja lu Sekarang masih udah enggak. bermusuh. Bapak kilatnya udah sakit. Kirain mau bapak kilat udah mati. Sakit-sakit. Yaudah yuk kok. Kita pulang yuk. Lu jangan bilang bapak. Ya Allah, laki, kasihan banget laki. Tong, mak, Obatnya udah tutup, Mak. udah tutup. Udah tutup. Oh, no, bapak lu kasihan nggak mau makan. Emang udah dibawa ke puskesmas belum disuruh berobat coba? Bapak lu nggak mau dibawa kemana-mananya berobatnya juga nggak mau, dikasih obat nggak mau. Udah ngecaprak aja mak. Waduh, Mak Toyot. Katanya biru, biru begitu mak. Bapak Toyot. Bahaya ini Mama Toyot. Ini sekarang bapak lu mana di dalam kamar? Oh, no, di dalam kamar mandi. Kagak mau keluar-keluar, Neng takut. Capraknya begitu. Saya jadi lurah, saya jadi lurah. Iya, biru. Saya jadi lurah. Udah tenang aja, tenang. Duitnya saya bagi-bagiin, begitu. Toyot. Nih ntar kalau India ini bagaimana, Jok? Hah? Tong, lihat Tong, ada di kamar mandi nggak mau keluar-keluar. Mana ini? Kalau bapak sakit. Ayo mak, coba mak lihat mak. Ayo. Aduh, bahaya ini bapak ini. Wah. Beliin aja, Pak. Lah, Bapak. Pak. Waduh. Pak. Tukang kelongok di kandang ayam kagak ada ini bapak kita ini. Pak. Pak. Suaranya mah di kolong panggung. Bapak ngapain di kolong panggung? Ada apa bapak? Nah, kan tuh. Pak. Bang. Gua jadi lurah. Gua jadi lurah. Gua jadi lurah. Mantu, kataku juga apa? Hah? Gua jadi lurah. Mantu gua saya, mantu gua gila. Aduh. Ma nanti jadi mandor 5 desa. Ini banyak amat gua. Iya. Ma, bagaimana ini, Ma? Aduh, Ma. Apa mantu atau Saya pengen jadi jabatan lurah, Ma. Atau kayak jangan. Saya gila jabatan, Ma. Aduh, bagaimana Usup, Bapak? Bang, istighfar, Bang. Istighfar. Demi kamu aku pamit. Sebentar aku ke langit. Akan ku gendong rembulan. Langit mah jauh, Bah, jangan. Ku kantongi bintang-bintang. Aduh, makin parah ini. Untuk kamu. Udah, tuh jadi rura. Duh, mantu orang jadah. Kan mantu kok cekek. Ih, mang giginya SBAKB. Mantu. Udah kita kurungin lagi udah. Hidup. Waduh, pada kerangkeng ini loh, takutnya waduh. Ma, udah kena stadium 4, Ma. Ini banyak amat stadium 4. Waduh. Udah kita banyak-banyakin sabarnya Pak Toyot ya. Oke, jangan calon mantu. Bahaya. Kebodongkol gua jual. Nah, hadirin, demikian tadi cerita Gila Jabatan sampai di sini tamat. Mudah-mudahan para pemain kami selamat, tuan rumah selamat, dan para penonton juga selamat. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Saya tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.